Dim monitors gan ti yn y ci. Mae e wedi gwneud ei benderfyniad, a does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Fe yn disgyn isio Twlis ar y foli, gweld Ramsey oddi ar ei linell! O, am gol o Didog! Mae'r bel di gwiro, oedd hi'n greulon, oedd hi ar yr eilydd, ond Evans fydd yn ei hawlio, oedd hi'n mynd am y gol. Mendes, a mae'r bel yng nghefn yr hwyd, Dave Edwards. Ie, noswaith da a chroeso I Stadiwm Lanau Dyfrdwy yma yng Connah wrth i'r nomadiad groesawu'r obiniad y Drenewydd ac ydi, mae hi'n tywallt y glaw. Ie, dim ffasiwn beth ag wythnos dawel I gael yn uwch gyngrair Cymru, cofiwch, mae'r hynny wedi bod yn wir yn sicr yr wythnos yma. Cymru Ec yn cystadlu fyny'n Altrincham ganol wythnos, yn ar newyddion yn torri bod Penybont ag Ebus yn debygol iawn o golli pwyntiau, ac yn ogystal â hynny newid yn nhîm reoli Caernarfon hefyd. Wel, yn sgil y newyddion yna, dwi'n falch iawn o groesawu atyn ni heno, cyn reolwr y cofis Hugh Griffiths, croeso atyn ni Hugh. Ti wedi cael chydig o ddyddiau rwan I gamu nôl ac I ystyried hyn sydd wedi digwydd. Gai ofyn, sut wyt ti'n teimlo erbyn heno? Dwi dal dipyn bach o siomedig, a fi'n meddwl oedd gennau dal job I wneud yn y dre, ond ti'n dweud penderfyniad newydio, ac dwi jyst yn dymuno dda I ffish ar tîm rwan am y rest y flwyddyn. Mae Caernarfon yn dîm sydd yn galon y gymuned yn dedyn, a maen nhw'n deheu am y llwyddiant yma. Maen nhw mor awyddus I gael o. O lle wyt ti'n sefyll ar hyn o bryd? Pa mor agos neu bell wyt ti'n credu ydyn nhw o hynny? Mae'n anodd, ti'n modd, os maen nhw'n ennill y gêm fori, dyn ni'n siarad amdano seithfed safle eto. Ond y clwb eisiau gwneud penderfyniad ac yn y ffodus I fi, maen nhw wedi cael gwared yn fi, ond ti'n dweud, I fi, nhw di'r unig tîm os maen nhw'n gorffen yn seithfed sy'n wedi mynd ymlaen efo'r chwaraewyr I cael y lle neu fewn I Ewrop, ond mae gyda nhw job galed I wneud a gobeithio fod Fish a'r boys yn wneud yn iawn am y rest o'r flwyddyn. Ie, mae wedi bod yn wythnos galad I si Hugh. Gawn ni olwg ar y tabl rwan. A da ni'n gweld wrth gwrs y ras am yr ail safle yma. Dyna lle mae Connah yn ista yn gyfforddus ar hyn o bryd. Penybont yn dyn ar ei safle nhw, ond wrth gwrs fel da ni'n gwybod mae yna bosibilrwydd bod nhw rwan am golli 6 o bwyntiau. Hon ydy'r unig gêm heno yn uwch gyngrair Cymru, ond y fore mae Penybont yn croesawu'r Bala ac y Seintiau Newydd yn croesawu Met Caerdydd.
Wel, mae'n bryd rwan i ni glywed gan reolwr yn y matiad. Fe oedd yn siarad yn gynharach efo Meilir Emrys, dyma Neil Gibson. 7 draws in the last 9 league games. What needs to happen to change those draws into victories? Yeah, I think ultimately we all know, don't we, that the way that the Welsh Premier League is when the split comes in, it makes all the games really competitive, really tight. You know, there's fine margins in it. We would say that in the first 5 or 6 games of those draws, we probably had enough chances to win the games and we didn't take our chances. And then in the other games against Pennebont and TNS, we probably felt that we were, we probably, just about scraped a draw, if we're honest, in both games, and they were the better team. So we have to improve our performance attacking-wise today, and if we do that, I think we can come away with the 3 points. But Newtown are a very tough team to play against. You've got a very strong squad, and you've just added to it with Ryan Stratulis returning until the end of the season. He was very influential before Christmas. Good to have him back. Yeah, really pleased to have Strats back. He was excellent for the 3 months, as you said, when he worked with us. We were in a position where we wanted to get him back in January. We had to wait for him to recover from his injury, and he's been patient trying to do that. And obviously, at the moment, hopefully we can get him back on from the bench this evening. Neil, pob lwc Connah. Diolch yn fawr. Diolch. Croeso. Hyw, mae Neil Gibson yn swnio fel bod o ddigon hapus efo safle'r clwb ar hyn o bryd, ond ti ond yn gorau edrych o gwmpas y lle yma. Mae yna arwyddion i fyny yn atgoffa ni o gyn gamp ar clwb fel pencampwyr. Wrth gwrs, mae o'n dilyn o traed rhywun fel Craig Harrison ac Andy Morrison. Be wneud di o'r swydd mae o'n neud yma? Dwi'n meddwl mae'n neud yn dda. Degfed ar nhw gorffen blwyddyn diwetha. Mae nhw'n ail rwan. Dwi'n gwybod mae'r hediad yma pobl am siarad yna, ond maen nhw ddim yn colli gemau. Maen nhw'n ail, maen nhw'n dipyn o pwyntiau rhwng nhw o'r lleill, so bys y pawb arall yn newid safle efo nhw. Ond dwi'n gwybod bys y Neil eisiau ennill un a ddau gemau mae wedi cael yn gyfartal, ond os nhw ddim yn colli, maen nhw dal fyny fyna, a maen nhw'n cymryd pwntio gwn pawb ar y funud, so dwi'n meddwl bod o'n weddol hapus ar y funud. Dwi'n awyddus i ofyn i ti hefyd, da ni wedi cael golwg yn gynharach ar y tabl. Yn newyddion wythnos yma bod Pennebont yn debygol o golli 6 o bwyntiau. Be wneud hynny i bethau? Mae'n gwneud pethau fwy interesting i ni gyd watchod. Mae pwysau'r Drenewydd rwan, os maen nhw eisiau cael y trydydd safle yma, mae'n rhaid nhw ennill heddiw. Ond i fi, mae Pennebont ar ail tîm gorau yn y gynraedd. Dwi'n meddwl bod nhw wedi pwysio Connah, ond os maen nhw yn colli pwyntio rwan, dwi'n meddwl bod nhw dal yn mynd i gorffen y trydydd, ond bydd o'n ddiddorol iawn beth sy'n digwydd penwythnos yma, sydd mae'n effeithio ar y Rhys a'r bechgyn. Wel, yn ôl at gêm heno yma wan, da ni eisoes di clywed gan Neil Gibson. Gadewch i ni rwan clywed gan reolwr yr ymwelwyr, Chris Hughes. Chris, 6th place in the table, guaranteed of a playoff, but after the developments this week, do you feel that you're right back in the race now for an automatic European spot? Well, look, I think for us it's focusing on the next game, and the next game's tonight, Connah's Key away, which is obviously going to be very tough. We can only control our results. We can't control what anyone else does, and that'll be the aim tonight, and that'll be the message to the players. You'll need a win tonight if you are to sort of push back towards those top few positions. Your record against Connah's Key isn't the best, but you've drawn the last 2 games. Can you push on for a win tonight? Well, I think certainly thanks for highlighting our record. But no, look, if you look back to the game at the start of the season we played here, we were in the game, and then a decision out of our hands took the game away from us on the night. We felt we were more than a fair share for something on the night, but it didn't happen. And then obviously we had the 2 games which result in 2 draws, and we feel we've done well. So, we can take confidence from those games, those performances, but understand and know that we're going in for a tough night against a very good Connah's Key team. One thing that's very tough here is the conditions. It's obviously a very windy night. How do you change your approach to cancel out the difficulties of the conditions? Oh, it's that old adage, it'll be the same for both sides, won't it? So we've just got to make sure that we defend well, and we've done that, to be fair, and probably since the Pennebont away game. I think the games we've had since then, especially in the second phase, or the first phase of the second phase, the first 5 games, we defended very well. And we're going to have to do that again tonight, and that, but then we've got to make sure we carry a threat going forward as well. Chris, diolch yn fawr, pob lwc tonight. Cheers, Croeso. O Hyw, difyr clywed Chris Hughes a Meilir Emrys yn fanno yn cyfeirio at y tywydd, achos mae'n tywyll y glaw, mae'n gorwynt bron iawn o wyntog, a mae hynny mewn lle fel hyn sydd mor agored yn bownd o gael effaith ar y gêm, ynddi? Yndi, ti'n modd, dwi'n meddwl mae'n ei ddau, fatha siarp, mae'r tîm yn mynd i feddwl, mae Connah fatha dipyn bach mwy uniongyrchol a fe ddau fel un nhw'r
ac Drenewydd yn edrych tri mwy amdano fatha counter-attacking yna, ond neud y cae me'r gwynt a'r glaw, neud hi'n ddiddorol iawn, ond edrych ymlaen eto, ac bydd reit dyn, dwi'n meddwl, y gêm yma. Os mae fel yma fydd y tywydd penwythnos yma, fydd ydy'n falch o beidio orfod bod ar ochr y cae yn lla. Ie, mae'n neis i cael amser i ffwrdd. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i bysgota fe ffrind stiw fi fori, ac jyst ymlacio ar llyn. Bysgota fydd ydy'n nofio ar y ret yma. Gai ofyn i ti am un o chwaraewyr Connah, greodd argraff efo tîm Cymru Ec yr wythnos yma, Josh Williams. Be wneud ei o'i berfformiadau o? Ie, mae wedi bod yn neud yn dda, sti. Boi fan 18 mlwydd oed, bydd un o ddau y clwbiau'n edrych yna fo, ti'n i chwarae mewn tîm o'r profiadol a hwn cyn chwaraewyr sy'n yn y sgwad sy'n gyda nhw. Ie, mae'r boi efo future da yna fo, ac ar ei dod ar yn ebyn y tîm Lloegr diwrnod o blaen, so mae'n olygu lot yn di. Sut nes ti fwynhau gwylio'r gêm yna? Do, rwy'n mwynhau gwylio'r gêm yn iawn y fist yna, cael ti'n bach mwy hwyl ar ola, dwi'n meddwl fan un o ddau, ond ie, na, no, na, ond nhw'n anlwcus, oedd y gêm reit scrappy y cae yna, ond y colliad y gol na'n fan eb, dwi'n siŵr bod yna'n brif o Jonah. A mae hein i gyd yn brofiadau da i'r hogia yn dydy? Yndi tad, yr ôl cyrno 4-0, pobl yn meddwl bod wedi newid tra dyn ni'n mynd yna, ond mae dal yn dyn, mae'r gap rhwng y gynraedd yna rwan a ni yn cae bob tro, ti'n meddwl falle gen i dipyn bach mwy o parch o'n gyda draws y bod yna, ynddo. Wel, gawn ni edrych ymlaen at drafod gêm Cymru Ec yn fwy am hanner amser, ond cyn hynny rwan, mae'r gigans yna yn brysur agosau. Remember, English language commentary is available this evening with Wales team manager Mark Jones, no less, and Tommy Morgan. Ond i'n harwen ni drwy'r gêm yn y Gymraeg rwan. Gadewch ni muno hefo Wayne Phillips a Meilir Emrys. Diolch, Nicky, a noswaith dda. Mae'n swyddogol bellach, y Seintiau Newydd fydd yn gorffan ar frig y Cymru Premier tymor yma, unwaith eto, ond y tu ôl i'r darpar bencampwyr, mae'r frwydr i gyrraedd Ewrop yn parhau. Connah ydy'r ceffylau blaen yn y ras honno, ac yn dilyn y cyhoeddiad ddoe bod Pen y Bont yn debygol o golli pwyntiau, mae'r nomodiaid bellach 5 pwynt yn glir yn yr ail safle, efo dim ond 5 gêm yn weddill. Tydi tîm Neil Gibson ddim ar ediad ars eich hynny, dim ond un fuddugoliaeth mewn, maen nhw wedi cael yn 9 gêm gyngrair rwytha, ond ar y llaw arall, dim ond un o'r gemau hynny, mae Connah wedi golli hefyd. 7 gêm gyfartal i'r nomadiaid ers y dolyg felly, a mae 2 o'r heini wedi dod yn erbyn y tîm sy'n ymweld ag glannau dyfrdwy heno, sef y Drenewydd. A fel mae'r tîma yn edrych heno, mae Neil Gibson yn gwneud un newid i'r 11, gafodd gêm di-sgôr yma yn erbyn y Seintiau Newydd wythnos yn ôl. Harry Franklin yn dod i mewn i'r tîm yn lle Aaron Williams. 3 newid sy'n i dîm y Drenewydd, yn dilyn i collad nhw i Ben y Bont pen y dos dwytha. Callum Roberts wedi i wahardd ar ôl cael ei anfon o'r maes yn y gêm honno, felly mae Matty Jones yn cymryd i le fo. Henry Cowens a Selly Smile ydy'r 2 arall sy'n dod i mewn i'r tîm, a'r drail Jake Walker a Nigel Harris. Ac i edrych ar siap y 2 dîm heno, yn ymuno fo fi yn y pwynt sylwebu, mae Wayne Phillips. Noswaith dda, Wayne. Noswaith dda, May, ac edrych ymlaen unwaith eto, ond dim syndod i gweld sut mae Connah di mynd am 11 yma. Dwi'n meddwl fydd yn disgwyl fwy o gwaith ymysodol wythnos yma i cymaru ag be welis i yn ebyn y Seintiau Newydd, y tîm gorau yn y gyngair wythnos yn ôl, a gêm fydd nhw'n mynd i edrych, ond na, dwi'n disgwyl cyfleon dod i'r 2 dîm, ond yn sicr efo'r 2 yna yn y llinell blaen, Malkin a Jack Henny. Diolch, Wayne. Dim syndod efo'r Drenewydd chwaith. Excuse me, bod Matty Jones di dod i fewn fatha cefnwr chwith, Callum Roberts wedi gweld cerdyn coch, ac unwaith eto, canolcau o Hughes a Cowens, ac y llinell blaen, Williams fydd o unwaith eto yn gobeithio bod cyfleon yn dod yn erbyn 3 amddiff yn yr canol Connah. Ia, gŵr ifanc sydd wedi bod yn garfan Cymru y wythnos yma, ac fydd o'n edrych ymlaen i sirenu unwaith eto yma yn y stadiwm yma heno. Mae wedi gwneud digon o hynny y tymor yma, ond cyfle gwych iddo fo gwneud o yn ebyn y Drenewydd yn y 90 o funudau da ni am gweld. Y gŵr fydd o'n dod i fyny yn ebyn, am ran fwy o'r noson, Sears, efo'i gilydd am rei dyddiau ar dechrau'r wythnos. Y 2 ohonyn nhw yn gobeithio na nhw sy'n dathlu ar diwedd y gêm yma. Diolch yn fawr, Wayne. Mr John Andrew Jones o'r Wyddgrug ydy'r dyfarnwr heno.
2 gardyn coch, mae o wedi ddangos yn ei 11 gêm mae o wedi ddyfarnu yn y Cymru Premier tymor yma. Y Drenewydd fydd yn cymryd y gig gynta. Yn ei lliwiau anarferol. Gwyn a glas gola yn ymosod o'r chwith i'r dde yn y hanner cyntaf yma. Bel syth allan am dafliad. Fel da chi'n gallu gweld, mae'r amoda yn anodd. Gwynt a glaw yma yn stadiwm Glan y Dyfrdwy heno. Y glaw wedi gostegu rhywfaint. Ond mae'n mynd i fod yn anodd. Ac yn ymuno fo, efo wen a fi yma, i fynd â ni trwy'r gêm heno. Mae Hugh Griffiths. Hugh, fel ydw Nici, dwi'n siŵr bod chdi'n hapusach i fod fyny fama na lawr ar y fainc yn ganol y gwynt a glaw heno. Ie, ni wedi gweld y bel yn mynd allan ddwy waith yn barod. Dwi'n meddwl bod yna dipyn o hwn. Ac eto rwan, lot o gwynt. Rhaid i chwaraewyr jyst sticio ati heddiw a trio cadw ar y maes yna. Craig Williams, captan y Drenewydd, fydd yn cymryd y tafliad yma. Tafliad hir i lawr rasgell ydi. Mendes yn ei ffenio nôl. Cir arall lawr y cae, ac eto mae allan yn dafliad. A patrwm y gêm, dwi'n meddwl, mae be da ni wedi gweld yn y funud cynta. Fydd yn anodd iawn i'r hogia allan ar y cae, mae rhaid i ni roed chydig bach o hynny iddyn nhw, ond o'n i'n sbio os oedd Connah, maen nhw wedi newid y siap chydig bach wythnos yma. Callum Bradley wedi dod i fewn fel cefnwr chwith, di symud i'r cefnwr chwith. John Disney allan i'r cefnwr dde, felly i gymaru ar 3 welish yn y cefn wythnos yn ôl, ond anodd i'r ddau dîm, a mi wneith o cymryd amser i'r ddau ohonyn nhw setlo. Ie, dwi'n meddwl ti'n iawn. Mae'r cae yn ddim bach bwmpi allan yna, a ddau tîm yn teimlo i gilydd allan. Lot ar y gêm yma rwan efo falle beth sy'n digwydd efo'r pwyntiau. Tafliad Connah di tro yma. Callum Bradley i'w chymryd i. Wy'n ffenio ymlaen gan Malkin. Hir i lawr y cae. Ma'n ymddangos bod y gwynt tu ôl i'r Drenewydd yn yr hanner cyntaf yma. Andy Firth wedi mentro allan i gwrs Cosby, ond yn ddigon hyderus ac yn fodlon ildio'r tafliad. A methu cymryd siawns chwaith i trio gadael y bel fynd allan. Mae o wedi gwneud y peth call, ond dwan welon ni lot o hyn heno, lle fydd yna tafliadu hir yn dod i fewn i'r Cwrt Cosby, a posib fydd y cyfleon yn dod o rhywbeth fel hyn. Henry Cowens fydd yn lansio hon i mewn i gwrs Cosby Connah. Heniad amddiffynol yn mynd i fyny, ond ddim yn cael ei chlirio. Bel yn bwnsio gwmpas yn y cwrs Cosby, cael ei tharo i ffwr yn y pen draw. Harry Franklin, oedd yn ôl, yn helpu fo'r amddiffyn. Yna bach o ansicrwydd yn amddiffyn Connah, fan'na rhywun yn teimlo. Amddiffyn sydd wedi bod yn wych drwy gydol y tymor yma. Dim ond 6 gol maen nhw ddildio yn y 9 gêm gyngrau'r dwytha. Tafliad hir arall i mewn i gwrt Cosby Connah. Be'n cael ei tharo ar draws. Yn gwiro tu ôl am gig gornol cynta'r gêm. Pwysa da yn dod gan y Drenewydd, gan bod nhw wedi wthio hyn yn ei fyny i'r trydydd ola yna. Ac y ddau dafliad da ni newydd gweld yn dod i fewn i'r cwrs Cosby. Di chi achosi chydig bach o broblema i Connah, ond mae yna digon o brofiad yn y cefn gan nhw, George Horan, John Disney, sy'n gallu delio efo beth sy'n dod wan gan y Drenewydd. Connah gyntaf gêm cael ei chrymanu mewn gan Zelish, mae ond o hwnna yn rhy gri, tu hwnt i bawb ac allan am dafliad. Ie, dwi'n meddwl dyna be mae'r chwaraewyr gorau sortio allan nhw'n faint ydy'r gwynt a faint maen nhw'n rhoi ar y bel i fewn. Mae'n ddim siawns heddiw, mae ddim mynd i methu. Fel mae Wayne di dweud, Connah efo'r chwaraewyr i delio efo'r pethau fel yma. Os mae'n newid fel yma, bydd Gibbon hapus hanner amser, os mae'n ddim, dwi'n meddwl. Neil Gibson a Chris Hughes ar ei traed, y ddau nhw'n edrych yn oer ac yn lyb. Neil Gibson yn cerrad nôl ac ymlaen yn ei ardal dechnegol, trio cadw'n gynas. Dwi'n meddwl fydd hi'n gêm lle welon ni lot o patryma o basio'r bel o gwmpas. Dwi'n meddwl fydd y bel jyst yn yr awyr fel da ni wedi gweld, fydd yna lot o tafliadu hir, fydd yna Giga Gornelli, ac y tîm sy'n gallu gwneud y gorau o'r sefyllfa yna, fydd y tîm fydd yn dod allan yn fuddugoliaeth yn y diwedd. Tafel arall i Connah. Ffynio nôl gan Craig Williams.
rhywbeth ti wedi dweud na unwaith hyn o mei tafliad. Sgwni faint o weithio fydde ti'n deud hynny o fewn 90 o funudau. Mae yna bron i 5 munud wedi mynd, a mae rhywun yn teimlo, hyd yma, mae'r bêl bron wedi treulio mwy amser oddi ar y cae, na mae wedi bod ar dir y chwarae, ac unwaith eto mae'r bêl yn rhedeg allan am gigol. Yn ymddangos, mae'n mynd i gymryd amser hyw i'r ddau dîm ma setlo a gweithio allan sut i wneud y gorau o amodau anodd iawn. Ie, mae Cei Connah yn ebyn y gwynt i gweld y Drenewydd efo gyd o pwysau ar y funud, ond fel ti'n dweud, pan ti'n chwarae ebyn gwynt fel mae'r cae fel yma, bydd Gibbo reit hapus i fynd i fewn ddim, os mae wedi cael yna, mae'r profiad yn y tîm cefnwyr yma. So ie, bydd nhw jyst yn trio cael y counter-attack ar nhw. Ond fel ti'n dweud, mae'n anodd yn y gwynt yma, a fel ti'n dweud, wneud o setlo lawr ôl 15 munud, ti'n meddwl. Yr ymodau gweitha posib yw y gwynt. So fe wedi delio efo'r glaw pan ti allan ar y cae, ond fe wedi wneud un byd am y gwynt, ac dyna faint mor anodd fydd i allan yn iddyn nhw am y 90 o funudau. Dwi'n siŵr fydd nhw'n dod oddi ar y cae bob un ohonyn nhw heb mwynhau y gêm, ond mae rhaid yn wneud i ora i trio ennill y gêm y ddau dîm. Ie, fel ti'n dweud, y tîm sy'n ennill neu mwynhau hwn, dwi'n meddwl, Wayne, ond dwi'n meddwl i rhywun fel George Oran efo gyd o'i profiad fo, falle bydd o'n offi hwn, penniau peli yma, falle fo bydd y seren y gêm o heddiw. Taflegryn arall o dafliad i mewn i gwrs Cosby Cei Connah gan Henry Cowens. Cael ei ffenio allan. Syth nôl mewn i'r cwrs Cosby. Ryan Sears. Greisiod yn cael ei rhwystro. Cei Connah yn cadw'r bêl yn isel wrth chwarae mewn i'r gwynt. Ac yn dda iawn be nath Ben Nash yn fan'na, yn lle roed ei droi trwy'r bêl. Nath o gymryd i amser, nath o bigo'r bas iawn allan, ac mae wedi bod yn gwaith calad i Cei Connah y cychwyn yma. Felly pan ti'n ennill y bêl yn ôl, mae rhaid chdi gadw gafel arno fo am rei eiliadau, ac un sydd wedi plesio fi bob tro dwi'n gweld o Ben Nash. Dwi wedi gweld digon o'n efo yn y Flint y tymor dwytha, lle nath o'n dda iawn, ac eto... Ddiffynol, sori am dorri dy draws di wen. A dim problem. Callum Bradley lithrod. A mi nath o lwyddo nid yn ôl ar ei draed y ddigon sydyn. A da ni'n gweld eto'n fanna pa mor anodd i'r amodau yma'n mynd i fod. Mae'r gwynt yn amlwg tu ôl i'r Drenewydd yn yr hanner cynta, ond ydy'n gallu bod yn haws weithiau mewn amodau fel mae chwarae mewn i'r gwynt. Dwi'n siŵr, dwi wedi chwarae yn erbyn y ddau, a dwi'n siŵr, weithiau ti'n just dal am eiliad. Na, os yn byd yn dod o'n fo. Mae mor anodd i'r ddau dîm, dwi'n meddwl, bod y gwynt gynti. Diolch yn gwneud o'n haws, fel da ni wedi gweld yn y funud, da ni wedi gweld yma'n barod, felly bydd y ddau tîm yn cael digon o broblemau, ac mae o'n bwysig bod ni'n gweld pethau fel un pan mae'r bêl yn cael ei ennill yn ôl. Callum Morris, canfod Jack Kenny. Kenny chwilio am gymorth, Kenny'n disgyn, dim tosedd yna fo, yn ôl y dyfarnwr. Tîm cartra wedi cadw'r meddiant. Bradley. Craig Williams yn ei warchod o. Bradley yn torri tu mewn. Ie, mae'r gêm yn dechrau setlo ar ôl rwan. Mae Cei Connah fel Wayne di pigo fyny, Ben Nash ar ei dechrau fo. Just cymryd touch bach a pasio 10 llath yn lle ciciau just yn clirio pethau ar y funud. Ac dwi'n meddwl os mae Cei Connah dechrau i hwnna, fel ydych chi'n deud, yn erbyn y chwarae efo'r gwynt, mae gynnu digon o cyflymder yn y ffrynt, so falle peli tu ôl yn nhw a bildio fyny dim bach fwy steady, dwi'n meddwl. Gwelon ni fanna, cic Andy Firth yn cael ei dal ar y gwynt, ond yna gam sefyll beth bynnag. A dyna welon ni fanna, be oedd Hugh yn sôn amdan, so nath o mond baro rhyw 45 o eiliadau, ond mi nath Cei Connah chwarae'r bêl o gwmpas yn dda iawn, y pas syml, y crys coch yn agosat y ti, y bas yn un ddyr, ond nath nhw adeiladu o'r cefn, a wedyn mae o'n gorfod mynd weithiau, fel welson ni efo'r golwr, y pêl uchel, y pêl yna ydy'r pêl anodd. Cic hir, Dave Jones yn cael ei chlirio, Franklin, trio rhyddhau Jack Kenny. Llithriad yn dod i mewn, a tafliad fyd ar yr ochr draw i'r tîm cartra. Chris Hughes yn dal ar ei draed. Rhyw
gymryd i mewn beth sydd wedi digwydd yn y 10 munud cyntaf yma. Trio gweithio allan sut mae pethau yn mynd i fynd yn yr amgylchiadau yma. A fel dwi'n deud hynny, mae'r gwynt ar glaw wedi stopio am eiliad. Sicr y glaw, dwi'n siŵr am y gwynt. Mae dal reit gwyntog. Mae'n edrych yn well achos bod y glaw wedi cilio chydig bach. Ond be fydd rhaid i Drenewydd wneud ydy cymryd fantas o'r gwynt i ôl iddyn nhw, achos fydden nhw'n gwybod yn yr ail hanner bod na challenge mawr yn dod iddyn nhw, achos da ni'n gwybod beth sydd am dod gan Cai Connah. Trosodd yng nghanol y cae gan George Hughes. Ie, fel mae Wayne yn dweud, peth ydy, pan mae gen chi gwynt ôl i chi, weithiau fe gen chi, ti'n meddwl fel chwaraewr, rhaid ti hitio'r bel yn syth yna, wedyn mae'n mynd allan y chwarae. So, rhaid i Drenewydd just dechrau chwarae pêl-droed, dyna be maen nhw'n neud yn dda. Ac maen nhw'n gorfod defnyddio'r gwynt, ond maen nhw'n gorfod meddwl pryd i fynd yn hir a wedyn pryd i cael ei gêm pasio nhw. Yn amlwg. Bod yna gic osod yn fan hyn, sydd wedi cael i pharatoi ar y maes ymarfer, a nath hi'n gweithio be bynnag oedd y bwriad. Peth gweithio posib o John Disney'n gallu gwneud. So oedd hi'n cyfle am unwaith i Cai Connah, just roed y bel i fewn i'r Kurt Cosby. So mae wedi bod yn hawdd hydyn i Dave Jones. Franklin. Penderfynu trio'r gydio. Mae'r bel yn gwiro allan am gic gornel gynta tîm cartra. Mi o'n opsiwn yn y canol o fanna i Harry Franklin. Dwi'n gwybod os yna mynd am yr ergyd oedd y dewis gora. Gan ôl at y cic-reid yna, mae'n bosib achos gyn ti rwy'n ar y fainc, so fod i bod yn y Kurt Cosby, Mike Wild, dwi'n siŵr ys yr bel di bod yn un well ac yn un da iawn gan John Disney. Ond os yn broblem yn trio rhywbeth gwahanol fel nath yn neud, ond ys ti di disgwyl gwell gyn rwy'n o safon John Disney. Cigonol fer. Bel yn cael ei tharo draws. So di cael ei chlirio yn llwyr. Malcyn, dwi'n y meddiant yn ôl. Pwysa dal ar gwrs Cosby y Drenewydd. Pas fach. At Josh Williams. Williams yn trio canfod Mendes. Ie, chwarae pers gan Cai Connah, just taflu fo fewn i'r cwrt, maen nhw wedi trio chwarae ffordd i fewn. Wneud i Drenewydd meddwl rwan dipyn bach mwy, lle jyst hitio bel i fewn, fel ti dweud, heb Wild yna, nhw allai gorfod bod yn mwy glyfar yn cael y bel i fewn. Sy'n ni'n cytuno hew, sbi am y gol 5 o ochr fel ti'n gael ar y cae ymafer, ond yn lle jyst roed y pel i fewn i'r Kurt Cosby. Paniad ymlaen gan Nash. Neb yno, mewn Cris Coch. Cliriad yn mynd syth at Mendes er hynny. Mendes troi'n chwilio am gymorth, troi ffordd arall. Brwydro efo Shelley Ismail lawr yn y gornol. Mae Ismail wedi dwy'n y meddiant am y tro. A di ennill cic-ryd. Mendes yn rhwystredig braidd ella ar ôl colli'r meddiant yn troseddu. A dim reswm iddo fo roed y cic-ryd i ffwrdd. So maen nhw wedi pwyso y Drenewydd yn ôl i'r trydydd ola yna ac just gael ei hun mewn safle da i gwneud yn anodd i'r Drenewydd, ond be mae o'n gwneud? Mae o'n gwneud yn hawdd i'r dyfarnwr roed y cic-ryd yn ei erbyn o. Cic-ryd lawr y cae fydd hon. Cyffyrddiad ymlaen. Bel teg at Nick Rushton. Ond oedd George Horan yn effro i'r bygythiad. Dwi'n meddwl na tafliad fydd hi'n hytrach na cic gornel. Na, cic gornel fydd hi'n hytrach. Ie, unwaith eto mae George Horan just methu cymryd y siawns o trio gwarchod y bel allan am cic gol. Ond fe George digon hyderus bod o'n gallu delio efo'r cic gornel yma sy'n dod i fewn. O Shane Sutton wrth i ymyl o yn gobeithio bod y bel yn un da. Matty Jones efo'r gic tro yma. Yn cael ei ffenio'n ôl teg ato fo. Matty Jones yn llwyddo ennill cigonol arall. Ie, fel ti dweud, lot o pwysau rwan ar Cai Connah, lot o peli fewn i Kurt Cosby. Ond, nhw sef un i'r record gorau am peidio ildio goliau. So, bydd nhw'n weddol hapus yn delio efo hwn, ond un iddo i boes mawr a mae Matty efo quality gwych efo'r peli yn dod i fewn. Matty Jones yn crymanu'r bel i mewn. A dwi'n yn siŵr sut dath hwnna dros y bar. Aaron Williams
prif sgoriwr y Drenewydd tymor yma. Efo peniad rhydd yma na, ond y bel dros y bar. Ac Hyw newydd sôn bod Mati yn gallu rhoi bel da i fewn i'r cwrt cosbi ar y gwasanaeth yn wych gan fo. Ac y beniad just gormod ar y bel i fynd dros y traws. Ac yr agosad ni wedi dod at gol. A mae yna gyfla, ben arall y cael Iwan Franklin ar draws. A Craig Williams yn llithro mewn, ildio gig gornel. Dyma ni yn ôl at gig gornel. Matty Jones yn pel wych i fewn i canol y cwrt cosbi 6 yna. Andy Firth methu dod allan. A wedyn yn sydyn iawn, Connah syth i fyny'r pen arall. Craig Williams yn neud yn wych i nadur bel dod i fewn at Jack Kenny achos oedd o'n disgwyl ar y postyn pell yna. Sa wedi bod yn tasg syml iddo fo jyst i gosod y bel yn cefn y rwyd, ond Williams yn neud yn wych i'r Drenewydd. Chwarter awr wedi mynd. Cigonol fer i'r tîm cartra. Cael eich rhamanu mewn. Mae yna drosed gan Josh Williams yn yr awyr. Nick Ashton sydd i lawr yn derbyn triniaeth. Josh Williams enillodd gap i Gymru nos Fawrth oedd ymlaen fel eilydd am y 10 munud dwytha. 19 oed ydi o. A mae o wedi cael dipyn o dymor wen yn torri mewn i'r tîm yma. A mae gan Connah garfan gryf felly i chwaraewr ifanc dorri mewn. Mae wedi gwneud wirioneddol dda. Wel, mae o'n wych i weld yn di o gefenc yma'n dod drwad. Mae yna profiad gystal unrhyw tîm arall yn y gyngrair gan Connah. Ond i weld rhywun o ifanc yn cael cyfle gan Neil Gibson. Ond dyna beth mae Gibson yn gwneud os di'r hogyn yn ddigon da, mi'n eithaf cadw'r crys a mae wedi dangos bod o'n ddigon da tymor yma. Ac iddo fo gael cap ar bon diwedd y tymor. Mae o'n dangos faint mor wych mae o wedi bod. Jel Ismail, trio gwthio ni flaen. Mae ddau ddyn o'i gwmpas o. Mae Ismail i dal ar y meddiant. Wrth gwrs, fel dwi'n deud hynny, mae o'n colli'r bel. Rwan tas na gyfla i'r tîm cartra dorri. John Disney. Taro'r bel allan. A Harry Franklin ar yr asgell bella. 2 ddyn yn ei warchod o. Bron i Franklin. Fy'n rhwng y ddau nhw. Ben Ash. Dwi'n y meddiant yn ôl yn y cylch canol. Callum Brackley rwan. Morris. Dim y cyffredinol cyntaf gora. Mi nath o'n dda i adfer y meddiant. Rhoi'r bel yn ôl i Brackley. Nath gadw'r bel a dir y byw. Brackley mewn i cwrt cosbi. Rhoesiad isel. Nôl o Josh Williams. Ergyd Williams yn cymryd gwiriad. Oedd o fwy na gwiriad. Nath yr ergyd i'r hwystro ddeud y gwir eto Nash i mewn yn gris ar chynnig. I ddwyn y bel yn ôl. Cadw'r pwysau ar y Drenewydd. Rhoesiad dwfn yn cael ei ffenio i lawr. A bron i'r bel ddod yn ôl at Franklin. Bosib bod y tîm cartra wedi trio bod bach yn rhy glyfar yma na. Yn y cwrt cosbi. Wyth eto ser chynnu. Connah'n dwyn y bel yn ôl am eiliad a maen nhw'n eich cry y tro yma. Ia, sy'n edrych ar y chance yma, mae Josh Williams yn gael. Mae jyst yn dangos o bel a wedyn gadael o just draws i gorffon a creu dipyn bach o safle yma. Dychne wych ond bloc iawn. Ond hwnna'n glyfar, mae rei chwaraewyr yn mynd at y bel, ond mae jyst yn gadael y bel yn dod heibio i gorffo i jyst creu dipyn bach o safle. Da iawn fo. Pen profiadol ar ysgwydda ifanc mewn ffordd Hyw i wneud bynath o. Bel yn dod i fewn. Oedd o'n gwybod yn union beth o eisiau wneud cyn i'r bel gyrraedd o. A mae hyn yn deud lot amdan yr hogyn ifanc. Ac bob dim yn iawn ar y wahân i'r ergyd ola yn dod ar ôl cyfnod da o fewn y funud i ddau dwytha i Connah. Ie, fel ti dweud, mae Connah wedi cadw bel ar lawr efo'r gwynt yma. A mae'n bwysig bod nhw'n wneud o. Maen nhw wedi rhoi just taflu y bel i fewn fel maen nhw efo Wild, so maen nhw'n chwarae i cryfder nhw. So, hwnna'n bwysig, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud, so nhw sydd wedi setlo lawr y goren hwn, na ddoed mae Drenewydd wedi rhoi mwy o bel i fewn i'r cwrs, beth sy'n dweud. Callum Brackley. Pawb ond am Andy Firth yn hannar y Drenewydd. Unwaith eto y brwydro lawr yn y gornol, a wedyn y llithriad
O'n i'n barod i camol Ben Nash a gofyn y cwestiwn bel yn dda i fyny fanna. Ond yn anffodus y bel yn mynd allan. Da ni gweld Neil Gibson, Gwen ar ei wyneb o. Mi ddod digon hapus efo be mae wedi weld. Drenewydd yn cychwyn y gêm o fewn y 50 munud gyntaf yn rhoi Connah dan chydig bach o pwysau. Ond dwi'n meddwl bod Connah wedi delio efo'r gwynt anodd yma yn well na'r Drenewydd. A maen nhw'n dechrau achosi problemau pan maen nhw'n dod ymlaen. Ben Ash, oedd yna'n lwcus o hwnna yn llithro, a mae wedi bod yn amlwg iawn yn ychydig funudau dwytha, yn aden i llymeddiant i'r tîm cadra dro ar ôl tro, a mae'n gorau amddiffyn rwan. Louis Robles dorri mewn i'r cwrt Cosby, Nash yn trio i warchod o, a croesiad Robles yn gwiro, oedd i ar Nash tro yma, ac oedd rhaid i Andy Firth fod yn effro ar ei bostyn agosa, yn ildio'r gig gornel, ond so hwnna wedi gallu bod yn waith yw. Ie, jyst edrych ar Ben Nash rwan. Alle jyst yn dangos dipyn o... Mae angen dipyn o profiad. Mae eisiau cadw Robles allan cwrt. Mae'n dipyn bacio ffwr a cadw mynd i fewn i'r cwrt. Mae'n anodd wedyn ni amddiffynwr wneud o. Dwi eisiau fo cadw allan cwrt a mynd yn dyn ato. Mae Nash ti'n neud yn dda blwyddyn yma. Ac un yn un, mae'n dda. Bydd hwn yn broblem eto. Matty Jones, teg at y post yn agosaf tro yma! A'r peniad ymlaen gan Robles yn taro top y bar. Ie, unwaith eto, y bel yna yn un wych i fewn i'r postyn agosa tro yma. Ac mae'r pwysau i gyd ar y bel. Ti'n mynd gorfod gwneud lot pam ti o gwmpas y bel yna. Ac unwaith eto, anffodus i Robles ar y Drenewydd bod y bel yn mynd dros y traws i'r Drenewydd, ond cytuno efo Hew beth o'n deud am Nash. Y peth anoddau i wneud fatha amddiffynwr ydy gael dy gadael un yn ebyn un. Mae gen ti broblem. A dyna be welon ni yn fanna efo Ben Nash pan lle ddoth y cic gornel o ac y cyfle i'r Drenewydd yn y diwedd. Felly, cwbl o cyfleon i'r Drenewydd i dod o peli da i fewn i'r cwrt Cosby gan Matty Jones. Ie, mae'r cicia cornel yma i mewn i'r cwrt bach gan Matty Jones yn creu cryn broblema i'r tîm cartra. Hanna ffordd drwy hanner cynta, amser i ni gael golwg ar sut mae'r tabl yn edrych, neu sut fysa fo'n edrych os fysa'r gêm yma yn gorffan rwan yn ddi-sgôr. Dim llawer o wahaniaeth i ddeud y gwir. Connah'n targedu hwn fatha cyfle mei. I gael y 3 pwynt, jyst i agor y bwlch rhwng y tîm yn y trydydd safle. Felly dwi'n gweld fwy o cyfleon yn dod i'r Connah, a dwi'n gweld y gêm yma yn gorffan yn ddi-sgôr. Ac o'n dwi wedi deud hynny, da ni'n gwybod beth da ni am gael. Sorry, boys. Rwan ta, Franklin. Digonodd o le iddo fo ar yr asgell bella. A croesiad wyll ganddo fo yn mynd allan am gig gol. Ie, ti'n gweld faint o siomedig oedd o efo hun, oedd eisiau pasioner lawr, ond dwi'n meddwl mae'r bel di bwngsio fyny reit o flaen o. A mi ddylai fo'n neud yn well o fanna. Ie, syniad yn iawn Hew beth o'n trio gwneud, ond dwi'n cytuno, pam ti ddim o dan pwysau, mae rhaid i ti wneud yn well. So mae rediad da i fewn i'r cwrt Cosby gan Malkin a Kenny, ac ti'n just yn gofyn am bel da dod i fewn ac yn anffodus i Franklin. So, os nath i gymryd rhyw bobl bach, dwi'n yn siŵr o hynny, ond fydd o'n siomedig efo'r bel Wilson o. Fel ti dweud, efo Sears i lawr, dwi'n meddwl rhywun yn canol yn wag, ond falle'r cae sydd wedi chwarae di'n edrych ar ôl o fanna, dim bach, dwi'n meddwl. Mae'n ben wythnos mawr o bel droed. Gêm anfarth i Gymru. Dwi deimlad, mae'n ni'n dechrau o'r newydd yng Nghroatia yn split nos fori. Mae'n dod yn gêm anodd, a wedyn mewn rhai ffyrdd, gêm fwy bron o bod nos Fawrth, Latvia gartra. Mae honna'n gêm a rhywun yn teimlo bod rhaid i Gymru ennill os ydyn nhw yn gobeithio cyrraedd y rowndiau terfynol Euro 2024 yn yr Almaen hanesaf. Cwbl o gemau i edrych ymlaen amdano, Gia. Dwi'n meddwl sy'n ni gyd yn hapus efo pwynt nos fori, os ydyn ni'n gallu dod o'na o Croatia efo pwynt neu byn tîn da iawn, ond gan i weld beth oedd. Siŵr bod hi'n dipyn brafiach yn split na mae fama heno. Yn bendant mae'n edrych felly o'r holl lyniad wedi weld gan gefnogwyr Cymru ar y cyfryngau cymdeithasol yn ystod y dyddiad dwytha. Ni'n gnesach yn y tafar, ond dwi'n gwylio'r gêm nos fori hefyd na be mae heno hefyd. Cic hir ymlaen. Malkin, llwyddo dynnu'r bel i lawr. Mae fo Malkin unwaith eto, efo'r peniad. Yn troi ti mewn i Craig Williams, tynnu'r bel yn ôl!
A gergi Josh Williams yn cael ei harbed. A mae'n bosib y dyla y gŵr ifanc wedi gwneud y well efo'r cyfle yna. Mae rhaid rhoi clod i Malkin gynta. Malkin di wneud yn wych i lawr o'r ochr y chwith yma. Di ffigio roed y bel i fewn, di troi yn ôl ar ei troi de. Ac wedyn ti'n gofyn os ti'n gallu pigo'r pas berffaith allan, a fel welon ni fan mawan. So Craig Williams yn meddwl bod wedi gwneud digon, mae o'n troi yn ôl, mae o'n pigo'r pas berffaith, a mae o'n mynd y tro yna am heb cymryd cyffyrddiad, mynd ar y tro gynta, a dim digon y pŵar tu ôl i'r bel i chosi problem i Dave Jones yn y gol, ond cyfle i Cey Connah. Fel Ismail o'r bel fach tu mewn. Yn ystod y 10 munud dwytha, ar ôl i'r Drenewydd ddechrau'n da, mae'n ymddangos rwan bod Cey Connah yn dechrau cael y gorau ni. Lewis wedi cael y cyfle, da ni wedi cael dau cigordel i'r Drenewydd, ond o ran safon y chwarae, dwi'n meddwl bod yn well gan Cey Connah, a nhw, dau cyfle da, mae rhaid dweud i Josh Williams, honnodd y cyfle gorau, mi ddylse fod i posib gofyn fwy o gwestiwn gan Dave Jones. Ie, mae wedi cadw ei technic, wedi cadw bel i lawr y pethau yna, ond, fel ti'n dweud, ti eisiau sgorio pan ti'n cael ei cyfleu o'n fel yna. Ond, i fi, mae dal yn y lle iawn yn boi ifanc, ti'n modd bod nhw'n hapus efo y ffordd mae wedi dechrau, ond, na, fel ti'n dweud, mae Drenewydd yn dechrau, Cey Connah yn setlo lawr rwan, dim bach, a symud y bel, maen nhw'n jyst yn mynd uniongyrchol. Robles yn carlamu ni flaen, George Horan, dwy'n y bel oddi arno fo. Josh Williams yn gwneud yn dda, Hugh, fel ti'n sôn. Mae o'n gael ei hun yna. Mae o'n anodd i farcio pan mae'n gwneud hynny. Pan ti'n chwarae'n canolcau a ti'n gwneud y rediad yna'n hwyr i fewn tuag at y Cwrt Cosby yna, mae o'n anodd i dilio efo. A dyna da ni wedi gweld. Os yw'n gallu just sharpnio i fyny chydig bach i gorffen, geitho gyfle arall. Safled arall gan Henry Cowens. Dwi'n cofio ti rhedeg fel o midfield Wayne yn cyrraedd i fewn i'r cwrtiau. Fel ti boi ifanc da. Ti'n dysgu gan un da, Hugh, Brian Flynn. Fo'n un o'r gorau pan o'n i'n tyfu fyny yn y 80au, 90au, ac wedyn ges i'n dysgu'n dda gen y fodd, ond wastad yn deud, cyrrwch yn hwyr i fewn i'r Cwrt Cosby yna, achos di'r amddiffynwyr ddim yn gallu marcio ti, a di'r hogen canolcau ddim eisiau mynd yn ôl efo chdi chwaith, felly oedd hi'n gryfder o gen i, ond y broblem o gen i wedyn, Hugh, trwy roed y bel yn cefn y rwyd, ond ni'n mynd dda yn gwneud hynny. Wedi ddisgynnodd Shane Sutton y fanna wrth i'r bel hwylio dros di benno, a am ryw hanner eiliad. Rwy'n teimlo bod yna bach o ofn yn amddiffyn Cey Connah, ond dod i ddim yn drosed. Sgorio Shane Sutton yma i'r Drenewydd tymor dwytha, a di heb sgorio yn y gyngrair ers hynny. Nath o ddim cwyno yn ormodol ar ôl disgyn. Mi nath o ryw edrych teg at y dyfarnwr. Mewn gobaith, mwy na disgwyliad dwi'n meddwl. Ryan Sears ddeliodd efo'r peryg trona. Bron iawn pas gwych a fe allan i droed o tu ôl i'r cefnwr yn defnyddio'r gwynt. Tafliad fydd i i'r tîm cartra. Harry Franklin wedi dod ar draws i'w chymryd i. Yn sychu'r bel. Dim yn dafliad hir tro mas erch hynny. Bel yn dod yn ôl at Franklin. Ystyried croesi. Pas fer ganddo fo. At Nash. Josh Williams yna hefo fo. Fo Josh Williams. Croesiad. Williams yn cael ei rhwystro. Robles efo'r sgiliau nghanol y cae. Cyfle i'r Drenewydd dorri. A maen nhw'n mynd i gael cic rydd. Sydyn o un pen i'r llall. Josh Williams yn trio croesi'r bel. O'n i wedi synnu braidd bod Cey Connah heb taflud y bel o'r tafliad i fewn i'r Cwrt Cosby gan bod George Horan Disney wedi dod i fyny. Ac yn sydyn iawn, maen nhw'n gorfod amddiffyn pel sydd am dod i fewn i Cwrt Cosby nhw. Ac mae o'n debyg i byw Elis wsos dwytha yma. Llinell o ryw 10 gan Cey Connah. Llinell amddiffynol uchel yn ytrach wrth i bel gael ei tharo i mewn. Sel Ismail. Penderfynu mynd yn ei ôl.
at Craig Williams. Captain y Drenewydd yn codi'r bel I mewn i'r cwrt Cosby. Ond dros ben pawb eto, gan bownsio allan am gig gol. Dwi'n meddwl hwnna'n amddiffyn dda, os ti'n edrych ar amddiffwyr, maen nhw'n mynd reit I fyny yn ebyn y blaenwyr a jyst cadw nhw o dan y bel. Ti'n gweld hwnna lot, ond maen nhw'n boys yma'n gwybod beth maen nhw'n neud. Dyna ydi efo Cei Connah, maen nhw'n anodd I dorri lawr. Os na, dyn nhw'n gallu ennill gema, dyn nhw'n colli llawer. Bod nhw arwyddiad siomedig o ran gael y 3 pwynt mewn gema. Ond os na ti'n gallu ennill y gêm, ti ddim yn colli. Ac mae gen ti rhywbeth I adeiladu ar y wedyn. Achos fydd Neil Gibson yn gwybod bod yna cyfleon am dod yn y funudau sydd ar ôl yn y gêm, yn y ddigon o heini ar ôl. Ac os fo'n cymryd un I ddim wwan, so ti'n gofyn iddo fo. Ie, a dyna beth maen nhw'n neud yn Cei Connah. Maen nhw'n mor gry am ddiffyn. Dwi'n cytuno Wyn, ond dwi'n gweud dwi'n siŵr os, I fi, bydd o'n siomedig efo'r canlyniadau yma, cos mae'r gynnoedd mor dyn, maen nhw'n cymryd pwyntiau gan pawb arall. Nhw sy'n ail safle. So bron iawn, os nhw'n cael dro nebu pawb arall, bos nhw dal yn gorffen yn ail, ac y gorffen degfed blwyddyn diwetha I lle maen nhw rwan, mae di wneud yn job gwych ysdi. Mae nhw wedi, fel ti'n deud, I feddwl lle oedden nhw tymor dweitha. Ac y nod i'r tîma yma, dwi'n meddwl, ydy orffen yn ail neu trydydd. Achos maen nhw'n gwybod, y Seintiau Newydd sydd am gorffen ar y brig, nhw ydy'r pencampwr unwaith eto. Felly mae o'n ipyn o hwb I Cei Connah, so dyn nhw'n yn y ail safle ar y diwedd y tymor. Mae gen nhw'n 5 gêm ar ôl. 4 hanner ar ôl heno, so felly maen nhw'n agos o fod yna. Mendes yn trio rhyddhau Jack Kenny. Dwi ddim y bas ora, ond mae'r bel wedi dod at Kenny yn y pen draw. Kenny yn y cwrs Cosby. Yn trio ergydio wrth iddo fo droi. Ond eto gath I rhwystro. Drenewydd yn cyflwyno'r meddiant yn ôl i'r tîm cartra. Callum Brackley. Mlaen at Josh Williams. Williams yn disgyn. Ac yn ennill Cei Cryd. Craig Williams. Ti wedi disgwyl well gan Craig Williams yn y sefyllfa yna. So, digon o brofiad gen Craig Williams, mwy na neb arall ar y cae yma. Ac os am reswm iddo fo taflu di hyn I fewn, I ildio'r Cei Cryd. Ti'n ildio'r Cei Cryd, ac yn ail, ti'n rhoi dy dîm o dan pwysau, lle ti'n gwybod mae yna gryfder am dod gan Cei Connah. So, di'r bel yn un da I fewn i'r cwrt Cosby. Mae gen nhw dynion da yn y canol yna, felly... Dwi'n meddwl, dipyn bach o ffrwystredig o boi ifanc yn ennill y bel reit yn canol wedyn a dod allan. Dwi'n meddwl yn gweld cyfle jyst I cael un cic arno fo. I gweld sut mae'n setlo. Old school, dwi'n meddwl, Drenewydd. Josh Williams, tuag at y postyn pella. Sutton yn penio allan. Oedd eto pawb ond am Andy Firth yn hannar yr ymwelwyr. Brackley yn canfod Mendes. Mendes yn troi yn y cwrt Cosby. Ac yn ennill Cei Cornel. Y basg yn Brackley yn un da I fewn I Mendes, y rediad Mendes I fewn i'r cwrt Cosby. Yn anodd I farcio, yn anodd, jyst I taflu dy hyn I fewn. Ond pwysau da unwaith eto'n dod. Dyna maen nhw wedi wneud yn well, Cei Connah. Maen nhw wedi cadw'r pel yn well. Ac o'n i'n deud, oedd ti'n gofyn y cwestiwn mei am chwarae efo'r gwynt neu yn erbyn y gwynt. Mae Cei Connah wedi delio fe fo'n dda iawn yn erbyn y gwynt. Maen nhw'n mynd i'r delio. Mae'r Drenewydd yn hytrach mynd i'r delio rwan. Efo Cei Cornel. Disney, cymryd y gic yn fyr. Bel. Eto. Nadlamu mlaen yn y cwrt Cosby. Brackley, cic hir letraws gan y fo yn cael ei ffenio mlaen. Disney, ffigio fynd un ffordd. Ac yna, yn mynd y ffordd arall. Gen rhyddhau Josh Williams. Cic Cornel fydd I. Connah yn gofyn y cwestiwn am cic ar y smot yn hyw. Dwi'n gwybod os weli Steve Horan yn mynd I lawr, ond o Neil Gibson, mae o'n dal wthi, mae o'n gofyn. Fo Ali Jones allan o'r cic Cornel dod I fewn. Dwi'n meddwl, be maen nhw'n dweud, ydy gwthiad ar George Horan, ond dwi'n meddwl bod jyst yn boes mawr, cry yn mynd amdani, ond dwi'n Sutton yn jyst cerdded o dan y bel, dwi'n mynd I ddeud. Ti'n flin fel reolwr, ys y cic smot yn cael y roed yn ebyn y dîm. Be'n cael ei chrymanu mewn unwaith eto. Gorfodi Shane Sutton I benio'r bel dros I draws di hun. Ildio cic Cornel arall. Dau ddyn profiadol yn y cwrt Horan ac Sutton yma ne.
Yr un drefn unwaith eto. Cic fer i ddechrau fo, ac yna'r bel yn cael ei chrymanu ar draws y cwrs Cosby. Ond dath i allan am gic gol tro na. Hwn ydy'r un cyn, dwi'n meddwl, lle oedden nhw'n gofyn am cic o'r smotin. Na, dos na'n byd yn hi. So felly, Gibson a Lee Jones yn gweld beth da ni newydd y weld, dwi'n meddwl, so nhw'n cytuno efo ni hefyd, felly... Ti'n gweithio pethau ti eisiau nhw, oedd weithio ti cael nhw, de. George Hughes. Codi'r bel allan yn Llydan. Rhaglen arbennig heno. Ar S4C, 10 o'r gloch, yn edrych ymlaen am ymgyrch Cymru. Owain Tudur-Jones a Iwan Roberts fydd yn trafod ac yn edrych ymlaen cyn i Gymru chwarae i gêm gynta yn yr ymgyrch nos fori yng Nghroatia. Ismail, 2-1 yn ei warchod o. Mae'n ennill y tafliad. Gwynt yn hyrddio eto. Henry Cowens. Amlwg na tafliad hir fydd hon. Ac i mewn â hi i gwrs Cosby, y tîm cartra. Yr amddiffyn yn delio fo'r bygythiad yn dda. A'r gic nôl i mewn gan George Hughes y ddigyfeiriad ag allan am gic gol. Ia, George Hughes yn siomedig, ond mi oedd o dan bwysau. Harry Franklin di wneud o'n anodd iawn iddo fo gael amser ar y bel i bigo bas allan a be sy'n digwydd wedyn. Ti roed y bel yn ôl i Connah, ond i feddwl be oedden ni'n cael yma cyn y cic cyntaf na, sydd oedd y tywydd, y gwynt ar y glaw. Mae'r ddau dîm di setlo neis i fewn i'r gêm ac yn y beth dwi'n synnu bod ni heb gol eto. Ie, dwi'n meddwl mae'r gol-geidwad di wneud sef. Mae'r pethau mynd just dros y traws ac yn agos, ond sy'n neb cweit di gweithio'r gol-geidwad mae'n iawn eto. Andy Firth yn dyfal barhau efo'r cicio gol hir at Sonna, gath i ddim i dal gymaint ar y gwynt. A fi arweiniodd i at gic rydd i'r tîm cartra. Mae Malkin di dal y bel i fyny yn dda i cic hwnna yn erbyn y gwynt. Mae di wneud dda, mae di cosi problemau, so... Debyg iawn i dad o Hyw, os ti'n cofio i dad o'n chwarae. Chris Malkin, dwi'n digon hen i gofio fe'n chwarae i Tranmere yn y dyddiau da, Tranmere Rovers, ac oedd i dad o'n rhywbeth tebyg yn achosi bob fath o problemau yn y llinell blaen yna. Ie, ond dwi'n meddwl ail hanner, dwi'n meddwl newn ni gweld y boi profiadol o Mike Wilde yn dod ar iddyn nhw, ond mae Malkin di impresio hanner cyntaf, di'n gwneud lot o bethau reit da. Gletraws gan John Disney yn cael ei chlirio. Andy Firth yn hell allan o'i gwrdd Cosby. Hir arall ymlaen. George Hughes yn cael ei ben ati. Yn ei beniad o'n mynd yn syth at John Disney. Disney'n gweld bod gan Callum Bradley rhywfaint o le. Bradley yn ôl at John Disney. Mae Nash o bawb o'i blaen o. A mae Ben Nash wedi sgorio 5 gol tymor yma. Felly ar namddiffyn o'r ydio, mae o'n gwybod lle mae cefn yr hwyd. Ond y bel ddim yn ei ganfod o tro na. Mae o'n broblem yn y ddau cwrt Cosby. Yn amddiffynol mae o'n dda iawn, May, ac hefyd mae o'n gallu achosi problemau o tafliad i hir neu cic gorneli hefyd. Tafliad hir fydd hon rwan gan John Disney. Gan cael ei lansio i mewn i gwrs Cosby'r Drenewydd. Sel Ismail y methu gic, ond yn cael ail gyfla. Yn codi'r bel i'r entrychion. Callum Morris, gwneud yn dda. Ag am yr ailwaith i adfer y meddiant. Ben Nash. Franklin yn y cylch canol. Trio mynd yn uniongyrchol tro yma. Bel yn cweit yn cyrraedd Malkin. Peniad Franklin. Ismail. Eto'n codi'r bel yn uchel. Fe nath ni Christian yn dda Sonna. Ond trosedd ar ôl hynny gan Louis Robles.
mynd yn ôl I Nash yn y cwrs Cosby. Dwi'n meddwl mae chwaraewyr gorau lleill yn pigo horan I fyny a lleill. A wedyn mae Nash yn neidio yn ebyn falle'r trydydd jumper gorau tîm eraill. A mae mor dda yn yr awyr. A dyna beth sy'n neud iddo fo. Mae Connah... Ond dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, mae di sgorio 5 rwan. Dwi'n meddwl tîmau dechrau meddwl a rhoi rhywun yn well yn yr awyr yn ebyn o. Cos mae ddim cweith mor dal, ond mae'n neidio'n uchel. Mae fel Nathan Peats, maen nhw ddim yn fawr. Ond mae teimio nhw'n ffantastig. Andy Firth yn bell allan o'i gwrs Cosby gymryd y gic tro yma. Franklin yn methu canfod y targed. Ac o hwnna'n gyfla da I Harry Franklin. So ti'n deud, mae cyfle gorau gêm, sy'n ni'n deud. Bale yn disgyn I Harry Franklin, sydd efo ipyn y talent hefyd y hogyn ifanc, ac y cyffyrddiad gyntaf yn mynd â fo I fewn at y gôl, ac fydd o'n siomedig bod o heb gwneud y golwr y gweithio mewn ffordd. Dwi'n siŵr os y amddiffynwyr sy'n dod ar draws, jyst I gwneud digon I roed o I ffwrdd chydig bach, ond sa ti'n disgwyl rwy'n o'i safon o I hitio'r target o ryw 10 llath allan, oedd o ar ongl, ond mi ddylsa fod I gwneud yn well. Ni'n trafod cyn y gêm efo Neil Gibson am gymaint o gemau cyfartal mae Connah wedi gael ers dechrau'r flwyddyn. Ac I newid y gemau cyfartal na I mewn I fuddugoliaethau. Maen nhw angen cymryd cyfleoedd fel yr un gath Harry Franklin yn fanna. Bel uchel yn cael ei dal ar y gwynt. Sutton yn cael ei ben ati, ond yn penio'n syth at Mendes. Mendes yn codi'r bel at Kenny. Kenny! Oedd hi ddim yn ergyd ddigon cry a Ryan Sears oedd yna I glirio ddi ar y llinell. Ond mae'r tîm cartra yn dod yn agosach ac yn agosach. Ac unwaith eto, bosib dyla Kelly neu Kenny fod wedi gwneud yn well. Chydig iawn, da ni wedi sôn am Jack Kenny cyn iddo fo gael y cyfle yna, ond be mae wedi trio gwneud ydy jyst gael y bel heibio'r golwr yn y dim digon y pwysau yna fo I chos unrhyw broblem o gwbl, achos oedd yr amddiffynwyr yn ôl tu ôl i'r llinell, ond pwysau ar diwedd y hanner cyntaf yn dod gan y Connah. Dwi'n meddwl Neil Gibson wrth I bodd ywan os bys nhw'n gallu cymryd yr un cyfle yna I mynd ar y blaen ar y hanner. 3 munud sy'n yna I fynd yn yr hanner cyntaf yma. Kenny yn defnyddio I gyflymder I gael I fewn, ond just ddim gwneud digon da contact ar y bel yma. Olgyn eto'n cybytio defnyddio I gyflymder I gael I fewn. Os ddim cael digon yno, da iawn Sears, ddim yn rhoi fyny yno, mynd tu ôl i'r bel, a fel ti dweud, os ti'n cael tu ôl yno, gan ti cyfle I blocio hwn ar y llinell, da iawn fo. George Hughes bron a dwy'n y meddiant. A dim I troed cryfder hefyd, dwi'n meddwl bod o'n well efo troi dde, Jack Kenny, ac dim digon y pŵar yn sicr, ac Craig Williams ti'n methu wneud dim, oedd o'n ofyn roed y dacl I fewn ac ofyn ys fod I dod â fo I lawr, ond 2 neu 3 cyfleoedd da I dod I Connah yn y hanner cyntaf. Bel yn adlamu ymlaen at Andy Firth unwaith eto, dim pwyso yna fo. A mae yna chwaraewyr y Drenewydd I lawr ac angen triniaeth. Louis Robles ydi o. Ni wedi bod yn amlwg mewn pylia yn yr hanner cyntaf yma. Yn bendant ar ôl sgorio 12 gôl tymor yma, fydd y Drenewydd ddim am I golli fo. A fydd o'n un, fydd Chris Hughes sy'n eisiau gweld yn gadael y cae. Mae gen i fo rhyw funud I ddau I cyrraedd hanner amser, a wedyn fe gyda nhw amser I gweithio anna fo yn ystod y cyfnod yna yn yr ystafell newid, ond mae o'n pwysig i'r Drenewydd. Felly, dwi'n edrych yn rhy dda ar hyn o bryd, heb symud llawer, gan I weld beth oedd wel, eisiau mae digwyddiad, be nath achosi fo I fynd I lawr, ond dwi'n mynd edrych yn rhy cyffyrddus ar y funud. Nôl ar ista am y tro, oedd ar ei gefn am yr eiliad, roedd Wayne yn siarad fanna, a fel udodd Wayne, doedd ddim yn edrych yn gyfforddus, mae yn ôl ar ei draed rwan. Bob dim yn iawn, maen nhw wedi ysgwyd llaw, felly Disney di fynd I lawr I gefn I goes neu rhywbeth.
Ond da gweld bod o i fyny, achos beth ola ti eisiau gweld ar diwedd hanner ydy colli un o'r ymysodwyr ac dyna faint mor pwysig ydy Robles i Chris Hughes. Robles yn gorau gadael am y tro. Rhyw hanner hercian oedd o wrth y madail. Da i funud. Da ni'n clywed fi yna i ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Byddwn ni yn cyrraedd diwedd y 45 rwan. Dyna fo. Pedwerydd swyddog yn cadarnhau. Mae 120 o eiliadau ychwanegol fi yna. Chris Hughes bysa? Mynd i fewn, os ti'n aros fel hyn? Gan bod i dîm o hefildio Hugh, ti'n meddwl? Wel, dwi'n meddwl bod y Gibbon apus efo'r gwynt a beth nhw wedi gorau delio fe i dechrau i ddim ildio, so... Dwi'n mynd i ddeud, Gibbon bydd y fwy o hapus, dwi'n meddwl efo hwn a... Gyda Chris yn hapus efo ffordd mod i chwarae, ond... Gibbon i fi bydd y fwy o hapus... Ond siomedig bod nhw heb cymryd cyfle efo'r cyfleon maen nhw wedi cael, 2 neu 3 o cyfleon da. Do, ond mae'n un o ddau o Corneli wedi dod i fewn a maen nhw jyst i mynd dros y bar a beth o'n le, so... Ie, dwi'n meddwl bydd nhw'n reit hapus, maen nhw dal yn y gêm, mae'r 2 dîm dal yn y gêm, jyst yn yr un i lawr, fel ti'n deud, pwy di'n mwy o hapus, yn cweit yn siŵr. Christian, methu rheoli, ond bosib bod na amser am un cyfle ola i'r ymwelwyr ar ddiwedd y hanner cyntaf. Ben Nash yn sicrhau bod na ddim cyfle, yn penio'r bel allan am dafliad. Bydd gweitha posib wwan i Cei Connah bysa ildio gol mor hwyr a hyn. Da ni wedi cael munud o'r 2 sydd wedi cael ei ychwanegu ac so ni'n gofyn pwy oedd y hapusad. Dwi'n gwybod pwy fysa'n hapus os bysa i dîm o'n sgorio wwan, Chris Hughes. Yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau bellach wrth i Henry Cowan daflu'r bel i mewn i gwrt Cosby Cei Connah. Bel ddod nôl at Cowan. Craig Williams yn taro bel ymlaen. Rwan ta, Nick Rushton efo rhywfaint o le i groesi. Bel di dod at Josh Williams. I'n clirio at Jack Kenny. Kenny'n trio cadw'r bel ar dir y byw, ond yn ildio tafliad. Os na amser i Henry Cowan lansio'r bel i mewn i gwrs Cosby Cei Connah unwaith eto. Mae'n edrych fel fi yna. Mr Jones y dyfarnwr yn hapus yn chwarae fynd yn ei flaen erbyn ni dros y 2 funud ychwanegol erbyn hyn. Cowans efo'r tafliad. Tuag at Sutton dros di ben o Gwaedd. Gan un neu 2 o chwaraewyr y Drenewydd. Gofyn am gicor smotyn, ond o'n am llawio ac efo hynny mae Mr Jones y dyfarnwr yn dod ar hanner cyntaf i ben. Ie, dechrau'r digwyddiad yma unwaith eto. Ond am llawer yn fanna. Dwi'n meddwl oedd llaw Callum Morris wrth i gorffo. Rhei o chwaraewyr y Drenewydd dal i fod o gwmpas y dyfarnwr. Wrth i'r gweddill ymlwybro i ffwrdd. A mae yna Gardyn Melyn yn cael ei ddangos i un o chwaraewyr y Drenewydd am ffrio. Dwi'n meddwl mae Craig Williams gafodd y Cardyn Melyn. Nick Rushton oedd yn hytrach. Mae Craig Williams yna hefyd. Ond dyna ni am yr hanner, y sgor ar yr hanner, dim. Ie, diolch Meilir, di sgor a di fflach felly ar yr egwyl, ond digon i drafod edrych ymlaen at wneud hynny yn y man. Ond cyn hynny, sy'n angen i mi atgoffa chi siawns fod hi'n benwythnos rhyngwladol ac yn gynharach yr wythnos yma fe fu o tîm Cymru Ec yn cystadlu i fyny yn Altrincham yn erbyn tîm Lloegrec. Gawn ni gipol o grwan ar yr uchafbwyntiau. Cyn Owen yn ergydofio fan yn arbediad ac am arbediad gan Sam Hewitt, golwr Wheelstone, ergydnerthol. Ia, da ni wedi gweld hwnnw'n dod yna, a mae hwnna'n dod trwy cyrff, felly mae'n lwcus ofnadwy oedd hi'n symud i fi bach hefyd. Scott Morris. Picio'r creisiad a'r peniad at yr ochr bella.
gan Emil Aqua. Dwi'n meddwl mae'n just neidio I trio curo'r bel, mae'n neud hynna, mae draed o wedyn yn glanio rwng coesa Ramsey'r gol, sy'n bod tro'n anifydd wneud. Lewis, oedd angen y piniad cywir yn mynd ar y bel cael ei hildio I Lundström. Edrych i'r ddau Sbara. Sbara, bel yn cael ei chlirio yn ffodus. Cyn Owen yn ei chlirio, hyd oedd I ddim yn glirio da yn y lle cyntaf. Sam Jones, ond mi gath o'i ddal y fanna gan Debra rwan ta. Mae'n ras rhwng Sam Jones mewn McLagan a Glenna. Sam Jones yn dal I fynd. Ceisio I gosod ti lwybr McLagan. Oedd y bwriad yn iawn. Oedd y weithred dim cystal. O'n i'n meddwl chwarae gwych gan Sam Jones yn cael McLagan yma na. Rwan ta cyn McLagan mae Sears y tetyn iddo McLagan. Mae'n disgyn I Sears y bel a Sam Jones bediad o'r safon ucha gan Sam Hawes y golwr yn effro. Wel, am gyfla. Ond dwi'n meddwl wedi Sam neu llawer mwy na mae o. Mae'n cael y bel I fewn syth i'r postyn pella. Mae'n dal I ar y foli. Dim yn un hawdd, cofia. Dim yn un hawdd o gwbl. Tom Price, Price, camgymeriad Sbara. Mi oedd angen yr arbediad, mae dal yna I Loegr ac I Drenewydd. Ac yr rhif 8, Ryan de Havilland yn manteisio ar y camgymeriad yn y cefn reit ar yr egwyl. Yr amser gweitha posib I ildio. Lloegr ec 1, Cymru ec dim. Sôn am diffyg canolbwyntio fan hyn. Camgymeriad anferth yn ganol y cae gan Tom Price. Nath o lithro do, ond hefyd, ddim esgus. Ti'n edrych I chwarae allan o'r cefn ar y tîr yma I ddechrau fo. Just clirio'r bel, Ryan de Havilland I fewn i'r gol. Chwaraewr o Barnett sydd wedi sgorio 7 gol o ganol cae yn barod iddyn nhw. A wan, mae wedi sgorio un ella pwysicach I Lloegr. Davies. Mael Davies to Sears. Sears nath o'n edrych o gwbl Sbara. Ac bel yn cael ei chlirio yn Mael gan Cyn Owen. Cymru ffodus iawn yma na Morgan. Ond wedyn Cyn Owen jyst yn cadw I ben, cadw'r bel I Gymru ac ni'n cael dechrau ymwysodiad arall. Owen. Williams. Arman. Nathan Wood. Wood. Nath o gael croesiad I fewn Nathan Wood. Dim ond llwyddo I wneud hynny. Mae'n disgyn I Ryan Sears. Mae hwnna wedi mynd I arddyn o'r tai sydd ymhell y tu ôl i'r eisteddle, tu ôl i'r gol. Mae hwnna'n ar yr A55, mae gen i o'n. Wel, dwi'n falch iawn rwan o gael Mark Jones, rheolwr Cymru ac yn gwmni yma hefo fi. Jonah, you're still wincing at some of that. Tell me, how was it? I've just travelled 190 miles to be shown this again. I've watched it for the last 2 days, right? You're dwelling on it, aren't you? You are absolutely slaughtering me. Thank you very much, Scorio. No, but, you know, I know you're so proud and filled with so much enthusiasm every time you take this Wales seaside. You've had a couple of days now to step back and, you know, accept what happened, accept the result. And 1-0 sometimes hurts more than the bigger scorelines, doesn't it? Yeah, absolutely right, Nick. It was, unfortunate for us the way the goal went in, but it's one mistake on the evening from a lad who's done really well for us individually, Tom Price. He's had a marvellous game. He's just slipped. I don't think it's a mistake, by the way. I think he's just lost his footing. And for the rest of them, I thought they put a great effort in, like I said to you. And, I'm disappointed, obviously. Very, very disappointed. But you've got to look at the standards that we've created over the last 3 or 4 years. And as everybody's saying, even Fairclough, their manager at the start, he said, this Wales team were a changed team to the team we played, you know, a decade ago. If you look as well at Wednesday night, honestly as well, Mark, you know, they were fine margins. You really, really did create some great chances. Yeah, but we did create some great chances and we could have gone ahead. But we didn't go ahead. But I think it's better to be disappointed and look and strive to get better and get the win again. We made, you know, it was okay, like I said, it was 1 goal,
but the boys have improved that much that they want to win. They want to win, even though we're playing against a side who everybody says the National League is much better than the Cymru Premier. Well, you know, they've got, like you say, hundreds of players to pick from. Don't forget, we're picking from about 40% of the Welsh Premier League, you know, or 50% of the Welsh Premier League. So, and we're competing with them. So, yeah, those standards will keep improving. And Very proud. The boys definitely, right, like I said on the other night, you know, they done fantastic, and hopefully next time they'll do better again. Listen, I'm going to let you breathe for a second now. Go and get yourself a cup of tea, because the second half won't be far away. Rwan, wrth gwrs, mae hi'n benwythnos o bêl-droed ryngwladol yma ar S4C cartref pêl-droed Cymru, a nos yfory fe gewch chi weld gêm Croatia yn erbyn Cymru yn fyw ar y sianel am chwarter awr wedi 7. Cyn hynny, hyn yma, mewn rhyw awr a hanner rwan am 10 o'r gloch, mae yna raglen yn edrych ymlaen at y gêm hynno, cyfweliadau difyr i ddod yn ystod y gêm yna. Wel, falle bod hi'n gyfnod y newydd i'r tîm ryngwladol, ond mae yna obaith o ran y dyfodol hefyd, oherwydd mae tîm dan 17 Cymru wedi bod yn creu argraff mawr yr wythnos hon, a nos Fercher oedden nhw'n croesawu tîm yr Alban i Rodney Parade. Fel wedys i, mae un gêm wedi cael ei chwarae yn barod heddi. Montenegro dim Gwlad yr Ia, dim nath i orffen y Stadiwm Athletic Caerdydd. Bars ymlaen, chwilio Morgan, dim cam sefyll, Morgan! O, gol wych gan Iwan Morgan! O, y bas o ganol cam yn berffeth. Yr rhediad gan Morgan yn wych ac yn gywir, ond yna yr ergyd taran gan Iwan Morgan o Abertawe yn rhoi Cymru ar y blaen. O, camgymeriad gan Connah, mae'n torri i Biancheri! A Chymru yn dyblu i mantais! Rhif 10, Gabriel Biancheri o Manchester United. Y camgymeriad gan Connah yn un elfennol, ond Gabriel Biancheri yn gwneud beth sy'n rhaid yn darganfod cefn y rhwyd. Thomas, pas dda, ymlaen at Morgan. Morgan yn erbyn Frame, ydy'n gallu troi Frame, ydy'n gwneud yn dda, a'r croesiad yn rhydd! A mae'n drydedd gol i Gymru. Cymru yn rhwydo i trydydd gol, a Iwan Morgan a'i ail o'r noson sy'n ymestyn mantais Cymru. Camgymeriad arall gan golgeidwad ifanc yr Alban. Mae Connah yn methu cael gafel yn ddi, ac yn y cwrt bach, Iwan Morgan yn sgorio eto. Yr Alban yn ymosod lawr y dde. Os yna gol gysur iddyn nhw, mae'n groesiad da! A maen nhw yn cael gol gysur yn ôl. Croesiad arbennig o'r dde. A rhif 11, Bobby McLucky o Hearts sydd yn rhwydo. Maen nhw wedi croesi'n dda yn yr ail hanner, ac o'r diwedd maen nhw wedi cael eu heiddiant. Bobby McLucky ar y foli i'r Alban yn cael gol gysur, ond dyma Frame. Frame yn ryddhau McLucky. Os na ail yr Alban fan hyn, y bêl yn gwyro, mae mewn! O, nawr te mae gyda ni gêm yma Rodney Parade. Wel, ychydig dros 10 munud yn weddill, a Bobby McLucky yn croesi, a'r bêl yn gwyro heibio i Kit Margetson yn y gol, a nawr fe fydd pawb o'n cwmpas ni yn poeni. Gwaith da gan Crew. Crew y capten yn chwilio am y rhediad efallai gan Freddy Isaka. Isaka i'w selio hi! A mae Isaka wedi rhoi y gêm i'w weli nawr. Crew y capten yn arwain drwy y siampl yn bwydo Freddy Isaka o Plymouth Argyle. O'r diwedd, mae'r 3 phwynt yn saff i Gymru. Ie, buddigoliaeth i'r tîm dan 17 yn erbyn yr Alban, a chofiwch ar Fryda sgorio fori am 4 o'r gloch, fe gewch chi weld i gêm nesaf nhw yn erbyn Gwlad yr Ia. Wel Hyw, mae'r corwynt ma'n parhau tu ôl i ni. Beth am yr hanner cyntaf? Pwy nath ddylio hefo'r ymodau oraw yn dy farn di? Wel, dwi'n meddwl ar ei Drenewydd dechrau y gore, ond oedd y bêl ddim ar y cae lot i dechrau ffwrdd, ond y tîm cyntaf i dechrau chwarae oedd Connah, falle dim bach y Drenewydd yn defnyddio'r gwynt a jyst yn mynd uniongyrchol gormod.
ond yn diwedd, dwi'n meddwl Connah i creu y gorau yn y ffordd nhw chwarae. Ond dwi'n meddwl bod o'n gêm wahanol ail hanner. Dwi'n meddwl wneud Connah defnyddio'r gwynt yn lot gwell na beth ar ei Drenewydd. O gath ni weld rei o'r cyfleoedd yna i'r Drenewydd nes ti sôn amdanyn nhw yn gynnar yn y gêm. A maen nhw'n dod o gicio gosod bob tro hew. Ie, tad, mae'r quality sy'n gael Mati yn ffantastig, ond y tîm sy'n wedi delio fe Corneli di Connah, a falle ti'n ddim bach yn sioc bod Drenewydd yn gael y first contact yn yno, ond dyn nhw heb di sgorio gan yno. Dwi'n meddwl os mae Connah yn cael gymaint o Corneli ail hanner, falle gen i gweld gol o'n heine. Wel, o ti'n meddwl, gan ystyried bod nhw wedi bod yn mynd efo'r gwynt, bod nhw'n mynd i orfod newid i steil nhw a chwarae yn yr ail hanner oherwydd yr ymodau yma? Ie, mae rhaid nhw. Mae'r cae ddim yn helpu lot. Mae Drenewydd efo lot o chwaraewyr sy'n wedi chwarae pêl-droed. So, falle wneud y siwtio nhw ail hanner. Ond dwi'n meddwl wneud Connah defnyddio'r gwynt yma dim bach mwy, a bydd edrych a Michael Wilde yn dod ar ail hanner yma. Pwy fydd yr hapusau yn y stafelloedd newydd na? Wel, dwi'n newid ffri efo Wayne amdano fo, so... fi, dwi'n meddwl, hefo'r gwynt, mae'n gwybod i dweud dim, ond mae wedi cael un o ddau cyfleon, so falle fyna. Bydd y ddau nhw'n weddol hapus, does na ddim byd yno fo, a mae gen y ddau cyfle ennill y gêm ail hanner. Wel, gath ni gael cipolwg ar gyfleon Connah hefyd. O'n i'n clywed ti'n dweud, oeddech chdi'n teimlo bod nhw wedi cael y gorau yn yr hanner cyntaf? Ie, yn malcu di, presio fi yma, oedd nhw ddim jyst yn rhoi taflu bel i fewn heb Kenny, maen nhw'n edrych i chwarae'r bel i fewn. Ti'n meddwl, boi ifanc, mae wedi troi fyny un o ddau o gweithio i fewn i'r cwrs Cosby, mae jyst ymlacio o flaen y gol yma. Eto, ni'n gweld Franklin, dwi'n meddwl, di hwn yn cael cyfle. Difyr meddwl yn ôl hefyd, hew, am rei o sylwadau Neil Gibson cyn y gêm, a pwysigrwydd troi rei o'r gemau cyfartal maen nhw'n gael i fewn i fuddugoliaethau. Ie, mae hwnna'n un bwysig heddiw. Ti'n meddwl, efo falle be'n eich digwydd efo'r pwyntio gael ei cymryd i ffwrdd gan Pen y Pont. Os o hwn yn creu uffon a gap, a dwi'n meddwl bys nhw yn mynd ymlaen wedyn i gorffen yn ail, a wedyn setio fyny Ewrop. So, ie, mae'n gwybod beth sydd ar y gêm yma, ond ti'n meddwl, mae gan nhw dal cyfle. Reit, hew, gei di fynd yn ôl i'r pwynt sylwebu, a dyna lle da ni am fynd nesaf hefyd, oherwydd yn barod i harwain ni drwy'r ail hanner mae Wayne Phillips a Meilir Emrys. Diolch, Nicky. Drenewydd am wneud un newid ar yr hanner. Kieran Mills-Evans sydd am ddod ymlaen, fel da chi'n gweld. A da ni'n dall na Seli Ismail fydd yn ymadael. Y pedwerydd swyddog yn cadarnhau hynny. Chris Hughes yn posib disgwyl pwysau yn dod gan Connah. Di gwneud y newid yma ar cychwyn yr ail hanner ac bydd o'n gwybod os oedd y hanner cyntaf yn un calad i'w dim o'r adega, bydd yr ail hanner yn caletach achos dyna dwi'n rhagweld Connah yn rhoi y Drenewydd o dan chydig bach fwy o pwysau. Ac mae'r gol gyntaf yna am fod mor bwysig i pwy bynnag tîm sydd am gael i, os da ni am gael gol yma heno. Ie, spot on, Wayne. Ti'n modd, yn newid iawn o dod y blaenwr ar i roi cefnwr mawr talar. A falle wneud nhw newid i siap nhw dipyn bach i delio efo hwn ail hanner, ond gen i weld. Mae ddau ddim yma wedi chwarae i gilydd ddwywaith yn barod yn 2023, a'r ddwy gêm yna wedi gorffan yn gyfartal. Y ddwy o heini ym Mharc Leitham yn y Drenewydd. Oedden ni 45 munud i ffwr o gael gêm gyfartal arall yma heno ar lan y dyfrdwy. Ond y tîm cartra yn dod yn ei blaenau gyntaf ar ddechrau'r ail hanner. Ddim y cliriad gorau. Mendes yn codi'r bel nôl i mewn. A fe nath Jack Kenny i orau i'w chyrraedd i, ond y bel yn adlamu allan eto am gigol. Os na gan i gol o fewn 20 munud nesaf, dwi'n gwybod pwy arall na ni weld yn dod ymlaen i Connah. Rhif 9 sydd ar y fainc, Michael Wilde. Ac dyna bydd, mae'r ddau reolwr yma efo digon o brofiad. Chris Hughes di gweld y hanner cyntaf ac yn gwybod bod ei dîm o am dod o dan chydig bach fwy o pwysau. Di gwneud y newid Mills-Evans wrth ochr Sutton yn y cefn yna. Ac dau hogyn sy'n gallu amddiffyn, a dyna fydd nhw angen gwneud os ydy y Drenewydd am gadael yma efo rhywbeth heno. Ie wir, Michael Wilde yn bendant yn opsiwn dda i'w chael oddi ar y fainc.
y ddau reolwr heno na bod I gilydd yn dda iawn. Wrth gwrs, Chris Hughes wedi bod yn is reolwr I Neil Gibson am flynyddoedd lawar ym Mhrestatyn. Ddau nhw wedi ennill cwpan Cymru fe gilydd rhyw ddegawd yn ôl erbyn hyn. Chi dim rhyfedd bod y gema ella rhwng y ddau dîm yma mor agos. Y ddau sy'n arwain y tîma yn nabod I gilydd yn dda iawn. Hyw, o ran dy brofiad di fel y rheolwr, wrth gwrs wyt ti wedi mynd I fyny yn erbyn pobl sy'n nabod yn eitha aml. Dwi'n siŵr. Ydy hwnna'n deimlad od? Yndi tad, ydych chi gyd yn gwybod be ydych chi amdan. A weithiau mae emotions yn cymryd dosod, ond ie, mae'n neis I cael un dosod rwy'n ti'n nabod yn tydi. Teimlad gwych yw pam ti'n cael hynny. Dwi'n siŵr am y 90 o funud yna I paratoi y dîm a I wneud y gwaith, ond siŵr bod yna ysgwyd llaw ar ôl y gêm ac yn ôl yn ffrindiau eto wedyn. Ie, tad, dyn ni gyd nabod ein gilydd digon da. Lot o bol di dweud pethau neis I fi, ond ti'n dweud ar ôl y 90 minutau. Mae'n... Dych chi eisiau curo I gilydd, ond dyn ni fel arfer yn ffrindiau ar ôl. Weithio mae gwedi byd bach hirach efo un o ddau. Dyddiau wsnosa, misodd, blynyddoedd. Cic gonol arall I gei Connah, dro ar ôl tro, maen nhw'n trio'r un tric yma o gic fach fer. A wedyn Josh Williams yn ei chroesi I mewn, ond nid am y tro cyntaf heno, mae'r croesiad wedi gwir allan am gic gol. Ia, blerwch, mae rhaid dweud, fel ti'n newydd sôn mai, dim am y tro cyntaf heno. A mae o'n wast yndi, pam ti'n gael gic gornel, mae gen ti siawns o roed y tîm ti'n chwarae yn erbyn o dan chydig bach o bwysau. Ac, sydd ag yn I fi gweld nhw'n gwneud rhywbeth gwahanol. Maen nhw wedi gwneud rhywbeth tebyg ar y cic erydd, y gyntaf welon ni yma heno, y cic erydd wael yn y gen Disney, a maen nhw'n gwneud o bob cic gornel hefyd. Ie, maen nhw'n gael dau symudiad I symud pethau... Franklin yn disgyn! A mae yn gic o'r smotyn. Ryan Sears efo'r gwthiad. A fe gymodd Mr Jones y dyfarnwr eiliad I feddwl amdani. Ond wedyn, mi ddath y chwiban a mi bwyntiodd o at y smotyn. Ac ar ôl dim ond 4 munud o'r ail hannar, mae'n gic o'r smotyn i'r tîm cartra. Dwi'n meddwl mae'r dyfarnwr wedi edrych ar y leins, dwi'n meddwl rhwng y ddau o'n nhw, maen nhw wedi gwneud y penderfyniad. Mae'n edrych yn ysgwydd mae'n mynd I reid, ond mae'n gwneud symudiad efo'i corff. Dwi'n meddwl, Wayne. Dwi'n meddwl bod o'n gic o'r smotyn. Mae Ryan Sears wedi cael ei ddal allan. Mae o wedi disgwyl, a wedyn mae o wedi gweld y reidwr yn dod o tu ôl iddo fo, a wedyn mae'r wthiad yna. A dwi'n meddwl bod o'n penderfyniad iawn. Ond am cyfle gwych I cei Connah cychwyn yr ail hanner. 4 munud yn unig, da ni wedi gweld cyfledd yn y mynd ar y blaen. Callum Morris I gymryd y gic, fi sgoriodd o'r smotyn yn erbyn y Drenewydd yn gynharach yn y tymor. A mi o'n gwneud yr un fath heno ac y dechrau perffaith i'r ail hannar i'r tîm cartra. Llai na 5 munud wedi mynd a mae Callum Morris wedi rhoi cei Connah ar y blaen o'r smotyn. Lawr y canol ath o. Ond y bel yn canfod cefn y rwyd. Cic o'r smotyn yn un wych gan y fo. Da ni wedi gweld o'n gwneud o ambell I dro I cei Connah ac doedd o ddim am fethu y cyfle I roed y tîm cartra ar y blaen. Mae'r cwyn dal I ddod gan Chris Hughes. Mae o'n flin efo y cic o'r smotyn sydd wedi cael ei roed yn erbyn I dîm o. Ond dwi'n meddwl, pam geitho'r gyfle I gweld y digwyddiad eto, dwi'n meddwl fydd o'n posib yn meddwl yn gwahanol achos dwi'n meddwl bod Sears heb gweld y reidiad gan Franklin. Oes mae yna llaw yn mynd allan a mae Franklin yn mynd I lawr, felly dwi ddim yn meddwl fydd gyda fo llawr y cwyn pan welith o beth da ni newydd gweld. Chris Hughes wedi derbyn cerdyn melyn am ei brotestiadau. Ond mi oedd hi'n wthiad yn doedd. Bosib bod Franklin wedi gwneud y mwyaf ni. Ond mi oedd hi'n drosedd. Franklin unwaith eto yn trio rhyddhau Jack Kenny, ond o Kenny'n camsefyll trona. Da ni wedi cael gol. Dyna oeddwn ni'n gobeithio bod y gol yn dod. Ac wwan, gan I weld wwan be ddoeth gan y Drenewydd achos mae wedi bod yn gefnat yn ôl ers cychwyn yr ail hanner. Mae'r gol wedi dod yn ei erbyn nhw, felly gan I weld beth gyda nhw I gynnig.
ac ar ôl gwneud y newid amddiffynol na ar yr hannar, wel yn sydyn fydd rhaid i Chris Hughes ail ystyried i ddatega rwan os ydi dîm o am ddod yn ôl i mewn i'r gêm. Dave Jones efo'r gic i mewn i'r gwynt. Robles. Beth pwysig iawn, mei, ydi aros yn y gêm. So, peidio ildio ail gol, ac os di'n aros fel un yn mynd i fewn i'r 10 munud ola, mae yna siawns iddyn nhw. Ond y peth gweitha i'r Drenewydd wan ys ildio ail gol, achos ys ein ipyn o fynydd iddyn nhw dringo wedyn. Yna gyfla yn syth rwan i gei Connah, rhoi fwy o bwysa ar yr ymwelwyr. Tafliad i'r tîm cartra. John Disney i'w chymyd i. Lansio'r bel i mewn i cwrs Cosby. Nash yn penio ymlaen. Ydi heb gael ei chlirio yn dda iawn. Allan am gic gornel mae'n mynd. Ie, dwi'n meddwl... Dwi'n bach yn... Drenewydd i cael mwy o problem yna. Cei Connah i ffwrdd o Corneli. So, dwi'n bach o surprise ni, ond... Falle fel ti wedi dweud, maen nhw'n newid o ffordd maen nhw'n mynd i wneud i'r yma. Da ni'n gweld y tabl. Fel mae pethau'n sefyll ar y sgrin rwan. Ac wrth gwrs, mi alla Pen y Bont, mae'n debygol bod Pen y Bont yn mynd i golli pwyntiau. Ac efo buddigoliaeth heno, os di hynny'n digwydd, wel mae Cei Connah bron a sicrhau yr ail safle holl bwysig na fydd yn gwarantu lle iddyn nhw yn Ewrop tymor nesa. A mae gyda nhw gic gornol rwan. A mae John Disney yn mynd i tharo'n hir tro mae hun. A mi o na dynnu neu gwthio yn yr cwrs Cosby. Werth nodi, yn sôn bod ni'n debygol bod Pen y Bont yn mynd i golli chweffoint, ond mae gen nhw'r hawliau apelio, a mae'n debyg bod nhw'n mynd i wneud hynny. Dim sioc yn fanna, mei, bod nhw am gwneud hynny. Mae rhaid iddyn nhw, dyna sydd ti'n disgwyl nhw'n gwneud, ond beth sy'n pwysig i Cei Connah di jyst trio ennill mor gymaint y gêm sydd ar ôl i sicrhau yr ail safle yna. Gêm anodd i Met Caerdydd yn erbyn y Seintiau Newydd fory. Os na bod yna sioc yn fanna, mae Cei Connah di mynd yn agosach at yr ail safle yna os ydyn nhw'n gallu dal allan heno. Mae Caerdydd yn gwneud yn dda yn erbyn y Seintiau Newydd, ond fel ti'n dweud, mae Seintiau Newydd di ennill y gynnoedd rwan. So ydyn nhw'n rhoi cyfle un a ddau y boes ifanc yn un a ddau y llai. Ydyn nhw'n mwynhau hynny'n gormod dros y bwym wythnos. Dyn ni ddim yn siŵr, so bydd hwnna'n gêm ddiddorol wein. A mae yna nifer o bobl wedi sôn yn ystod yr wsos neu ddwy dwytha bod nhw'n teimlo bod y 6 ucha tymor yma o ran y safon yr ucha mae erioed wedi bod. A da ni'n gweld heno ail erbyn chweched, ond mae yn gêm dyn, dos na ddim gêm a hawdd. Bod hi'n ystrydeb, mae o'n wir, dos na'n gêm a hawdd adeg yma'r tymor. Os y byth gêm hawdd yn y marn i, ges i byth gêm hawdd yn bob gêm nes i chwarae, maen nhw'n troi allan yn gêm a hawdd. Os ti'n gwneud y pethau iawn, os ti'n mynd 2 gol ar y blaen, neu 2 gol ar y blaen, ond cyn i'r chwiban gyntaf yna yn bob gêm, dwi byth, o'n i efo byth y teimlad, mae hon am mod yn hawdd heddiw. Ac dwi'n meddwl eisiau Hugh yn cytuno. Ie, definitely. Ti'n bod, heblaw am ebos blwyddyn yma, bob gêm ti'n mynd i fewn i, a dwi'n meddwl, heblaw am y Seintiau Newydd. George Hughes i mewn i cwrs Cosby. Sori am dorri ar eich traws chi Hugh, am i o'na hannar cyflan fanna i'r Drenewydd. Ie, falle wnaeth hwn dod o Drenewydd i ymlacu dim bach mwy, a chwarae dim pêl-droed, mi ddylwn nhw'n gwneud y cadw bel ar llawr i mwy, ond dwi'n meddwl wneud Cei Connah just defnyddio'r gwynt yma dim bach mwy glyfar, ond ydych mae Drenewydd yn trio pasio i gwmpas o'n, falle wneud hwn helpu nhw fod un lawr. Bel tu mewn at Callum Morris. Morris allan at Franklin. Franklin. Trio. Cyrra Matty Jones. Ond y bel yn rhedeg allan am dafliad. Mr Jones y dyfarnwr. Gyrru Ryan Sears yn ei ôl. Ryan Sears yn trafod y peth efo Neil Gibson. Sgwrs fach digon cyfeillgar, dwi'n fel. Doedd ddim y tafliad gorau gan Ryan Sears. Ryw air bach arall i Neil Gibson. Just yn gadael Mr Sears wybod na doedd honna'n dafliad dda iawn, ond y ddau nhw'n gwenu ar y diwedd.
Wedi bod I dîm ar y blaen, mae Neil Gibson a bod Sears di ildio'r cic o'r smotyn yna. Dwi'n siŵr fydd o'n teimlad neis I Neil Gibson, so dyna di'r teimlad ti'n hoff o gael pam ti'n reoli clwbiau. So, sam teimlad gwell pam ti'n ennill gêm a nos Wener. So, ti'n mynd I fewn i'r penwythnos, mae o'n neud y penwythnos yn un da. Ac ar y llaw arall pam ti'n colli. Mae'r ci yn gael I, mae'r cath yn gael I. Ond na, mae'n ipyn o ffordd I fynd yn y gêm yma I cei Connah dal allan. Noson llawer hi oer a glyb I ffrio heno, mae rhywun yn teimlo. Cic wael gan Dave Jones yma na. Yr amodau lla yn cael y goran efo'r gwynt newydd ac hyrddio eto. Golwr yn ildio tafliad I gei Connah. Disney'n I chymryd I, yn derbyn y bel yn ôl. Nash yna hefo fo. Ddau ddyn yn gwarchod John Disney. Mae'n mynd I fod yn gic gornel. Josh Williams yn cyrlamu draw. Eto I gymryd cic fyr, neu pas fer, mae'n edrych felly, gan John Disney. Yn cweit yn siŵr be mae cei Connah'n ennill o wneud hyn, ond maen nhw'n mynd I drio yr un trefn unwaith eto. Williams yn isel tro yma, croesiad wael. Maen nhw'n trio'r un peth dro ar ôl tro, a ddim yn cael llawer o lwyddiant. Ond mae'r bel wedi cael ei ffeinio lawr eto. Rhywbeth sy'n heb gweithio'n dda iawn iddyn nhw heno. Beth bynnag maen nhw'n trio gwneud. Os o'n broblem gwneud o unwaith, dwywaith, tair y gwaith, ond maen nhw wedi gwneud o'n bob un ac heb gael llawer o llwyddiant chwaith, felly dwi'n synnu bod nhw'n dal I gwneud o. Pa fantais maen nhw'n obeithio I gael allan ohono fo? Dwi'n dall be maen nhw'n trio neu, maen nhw'n newid yr ongl chydig bach I tynnu pobl allan. Dwi'n gwybod be maen nhw'n trio wneud, ond di'r gwasanaeth heb fod yn dda ganddyn nhw. Hannar cyfla fan'na i'r Drenewydd, ond y bel ddim yn cyrraedd Robles, a mae yna lithriad gan Sears, ond y bel yn rhedeg I ffwr oddi wrth Joe Malkin ac allan am dafliad. Chened o ryddhad gan Ryan Sears, sy'n bellach nôl ar ei draed ac yn barod I gymryd y tafliad. Nôl at y cic gornel yna. Be sy'n bod yn y dyddiau hen ffasiwn pan maen nhw just roed y bel I fewn i'r Kurt Cosby ac oedd ti'n amddiffyn I dy dîm ac yn gwneud siwr bod y hogyn oedd ti'n Marica ddim yn sgorio, ond mae o hollol wahanol y dyddiau yma, lle mae yna fwy yn trio pethau gwahanol. Nick Ashton allan at Craig Williams ar yr ochr draw. Triodd Craig Williams roi'r bel yn ôl i'r Ashton, a wedi parhau fe'r ediad. Mendes. Llwyddo I ganfod Franklin. Glamin I flaen, ond yna pas lac ganddo fo yn ildio'r meddiant. Bron I Henry Cowens golli'n meddiant yn ôl I Josh Williams. Bel yn ôl at Dave Jones ar ochr I gwrs Cosby. Jones yn codi'r bel allan at Craig Williams. Fwy'n yn gyrchol tro yma, taro bel ymlaen. Nash yn brwydro efo Aaron Williams. Yna rhywfaint o dynnu Cris yna, yn edrych felly o fama beth bynnag. Yn chwaraewch ymlaen mae'r dyfarnwr. Rwan os yna gyfla, fan hyn i'r Drenewydd! Yr ergyd yn cael ei harbed. Robles gafodd y cyfla. Yn bosib bod wedi cael ei ddal rhwng dau feddwl, ond mae'r bel nôl ar draws! Mae Rushton yn disgyn, hannar gofyn am gic o'r smotyn. Ond I ergyd o ymhell dros y bar. Ond mi o hwnna'n gyfla da I Robles yn y lle cynta. I ergyd o'n syth at Firth. Mae Drenewydd wedi cael un o ddau cyfle yn ail hanner yma. Falle cadw'r bel I lawr a pasiau dipyn bach mwy. Dwi'n meddwl hefo'r gwynt yn mynd falle rhy direct yn uniongylchol I fewn i'r cwrt, ond mae ffordd maen nhw'n chwarae fel arfer wedi chwarae'r bel o gwmpas ac mae wedi gwneud hynny o ddau o weithiau rwan a mae wedi cael un o ddau cyfle yn gyno, so falle wneud helpu Drenewydd.
Yn eich di wneud hyw pam ti'n chwarae yn erbyn y gwynt yma, ti'n gwybod ti'n gorau cadw'r bel i lawr a ti'n gorau trio pasio o gwmpas y tîm ti'n chwarae yn erbyn ac dyna welon ni fan awen oedd y Basg yn Rushton yn un wych i fewn i llwybr y Robles ac dwi'n siŵr os oedd Firth yn gwybod llawer amdani nath o just taro i wyneb o dwi'n meddwl Robles yn meddwl bod o wedi gwneud digon ond na gwaith ag gan y Drenewydd. Franklin dwmsio heibio i ddyn ac yn curo'r ail ddyn. Bale yn dod at Callum Morris nôl at Franklin. Disney ar eithyr tu allan ddefo. John Disney yn croesi. A mae'r gwynt di dal honna a mi ddechreuodd i wiro tuag at y gol. Ond fe helpodd hynny Dave Jones yn y pen draw dwi'n meddwl. Bale yn cael ei dal ar y gwynt ac yn disgyn i ddilo diolchgar Dave Jones. Croesiad isel Troma. Wel, pam chwi banodd y dyfarnwr, ond ar ryw deimlad fysa honna wedi gallu mynd y naid ffordd neu'r llall. Ond trosedd gan Joe Malkin oedd hi yn hytrach na arno fo. Ond eto ryw 6 o 1 hanner dwsin o llall oedd hi'n de? Bradley wneud y dda hefyd i lawr y chwith yna. Un yn ebyn Nick Rushton ac yn dal Rushton allan ychydig bach ac dwi'n meddwl bod o wedi gwneud yn oce, Bradley. So, dwi'n hoff o gweld o'n canol cae ond mae o wedi gwneud joban i Connah cefnwr chwith yna heno. George Hughes. Mendes rwy'n pwysau na fo. Fel allan at Craig Williams, capten y Drenewydd. Pas o beithiol ymlaen, trio canfod Aaron Williams. Morris, sgorio'r gol y tîm cartra. Joe Malkin ar ôl hon, unwaith eto'r Bale, rhedeg i ffwrdd i wrtho fo. Dave Jones o dan rhywfaint o bwysa, gan Jack Kenny. A'i gico, ddim fel o wedi gobeithio o gwbl, ac yn ildio cic gornel. Ond yr un yn gweld bod Dave Jones wedi sylwi allan o gornol i lygad bod Jack Kenny ar rythr tuag ato fo a dyna arweiniod at y camgymeriad. Certainly mi efo opsiwn ar wahân i fynd yn ôl at y golwr Dave Jones ac jyst yn anffodus iddo fo bod o'n y cyflwr y cae fel mai ac hefyd oedd o dan bwysau hefyd felly beth sy'n rhaid iddyn nhw wneud dwi'n ydi amddiffyn be da ni'n disgwyl i Bale dod i fewn ar y tro gyntaf am unwaith. Degfed, cic gornel, Connah ar noson, uniongyrchol fyddi Troma, Josh Williams yn crymanu'r Bale i mewn. Bale yn dod yn ôl at Josh Williams ar yr ochr draw. Groesio do, yn cymryd gwiriad, oddi ar gefn yr amddiffynwr Troma. Robles, trio clirio i lawr y cae yn dibeniad allan am dafliad. Dim brys ar Connah i gymryd y tafliad. Maen nhw ar y blaen o gol i ddim. John Disney wedi ymlwybro ar draws i gymryd y tafliad. Gymryd i amser sychu'r Bale. Rhyw gam neu ddau yn ôl. Pwyntio i ddangos lle mae'n mynd. I mewn i'r cwr Cosby mae'n mynd. Morris. Yn curo 2 ddyn. Mae Disney efo fo. Morris yn croesi tuag at y pollin pesa. I gael ei chlirio mor bell a Disney! Wedi dal i'm yn glir. Yn y pen draw mae allan am gic gornel. Dwi ddim yn meddwl bydd o'n hir cyn ni gweld i'n ffrind Michael Wilde yn dod ymlaen efo'r Bale yn dod i fewn fel yma. Gwych o Bale i fewn. Connah'n gwybod os ydy'r ail gol yna'n dod hwyw pam ti wedi cael 20 munud o'r ail annar. Maen nhw'n gwybod os ydy'r ail yn dod, mi ddylsyn nhw'n mynd ymlaen i gael y 3 pwynt. Yr rai bod Neil Gibson wedi'n clywed ni, achos mae'r tric bach o gymryd cic gornel fer wedi cael ei anghofio amdano fo rwan. Ac y gic gornel Troma yn arwain yn syth at gyfla. George Haran darodd y Bale ar yr foli, ond dros y bar athi. Gystol efo'r troi den yn y cwrs Cosby na'i benno nac dito ond sa i wedi bod i nipyn o gol sgil anodd y Bale yn dod efo'r pwysa yna cyflymdar yna.
Un maen nhw wedi gweithio ar hwnna, and Pico Jones hyrrannu'r technic, wel, gen i weld. Nid y tîm hun, ydy unig, tîm y dynion Cymru sy'n chwarae wythnos yma. Mae'r tîm o dan 17 hefyd yn chwarae gem ar rhagbrofol. Mae nhw 2 gem o bosib o gyrraedd rowndiau terfynol pencampwriaeth o dan 17 Ewrop am y tro cyntaf erioed. Buddigoliaeth dda iawn iddyn nhw yn erbyn yr Alban noson o'r blaen. Gwlad yr Ia sy'n ymweld â Chasnewydd pnawn fory. Ac os eith canlyniadau i ffordd nhw, mi allan nhw hyd yn oed fod wedi cyrraedd y rowndiau terfynol yn Hwngri'r ha yma erbyn yr amser yma nos fory. Y Drenewydd rwan yn ymosod. Craig Williams. Penderfynu mynd yn ôl. Pas fer. Ac yna, bel yn cael ei chodi mlaen gan George Hughes. Peniad i gyfeiriad yn ildio'r meddiant. Jack Kenny ar ben ei hun. Gymethu curo Shane Sutton. Drenewydd i dwy'n y bel yn ôl. Y bas ddim cweit yn canfod Louis Robles. Cic hir Letraws. Nick Rushton dwi'n meddwl... Allan am dafliad o ddi ar Ryan Sears. Sorry mate, dwi'n meddwl torri dros. Nick Rushton dwi'n meddwl 2 waith ywan o fewn y eiliadau ola. Yn mynd am y bas berffaith yna. Yn lle cadw fo'n syml i tri agor y cei Connah fyny. Mae o'n siomedig ar efo'i hun. Gwybod bod yna well ganddo fo. Ond pam ti ar ei holi mewn gêm, ti'n trio y bas yna, achos ti'n meddwl, mae rhaid i chdi wneud o. Ond mae yna ddigon amser ar ôl, da ni union hanner ffordd trwy'r ail hanner. Mae yna newidiadau am dod gan y 2 dîm, sy'n ni'n disgwyl hynny, fel mae'r gêm yn mynd yn ei flaen. Ond beth sy'n rhaid i Chris Hughes meddwl, un cyfle sydd angen yn nhw. Ond mae rhaid i nhw cadw'r drws gefn o'r cae hefyd. Chris Hughes yn mynd edrych yn hapus i fi ar y funud. Mae'n gaflu ysgwydd, mae'n ysgwydd i ben, yn cweith siŵr beth sy'n digwydd efo. Cic rydd i'r tîm cartra, Josh Williams. Bydd yn crymannu hon i mewn i'r cwrs Cosby. Cic ddofn. Peniad Nash i lawr. Dyna amddiffynwr. Yn mynd yn y ffordd. Codi'r bel i'r entrychion. Rwan ta. Matty Jones yn taro bel ymlaen at Rushton. Amiliad yna hannar cyfla i'r Drenewydd dorri. Maen nhw dal yn dod yn ei blaen. Cic Jones tro yma yn cael ei dal ar y gwynt yn creu rhywfaint o ddryswch a Firth allan i gwrs Cosby ac yn penderfynu cadw'r bel ar dir y byw. Cic hir lawr y cae gan Firth. Ddim yn cyrraedd Kenny. Cweit yn siŵr pan oedd Firth ddim gadael honna fynd allan am gig gol. Dyna sy'n beth saff i wneud. Ie, Firth i fi di un o'r gyrau yn efo'i draed o. Kenny, dio ddim yn cam sefyll. Jack Kenny o amgylch y golwr! Ac yn rhwydo. Ac efo 20 munud i fynd. Mae'n bosib na dyna di'r gol fydd yn gwneud y fuddigoliaeth yn saff. Jack Kenny yn curo y trap cam sefyll tro yma. I'r Drenewydd ddim yn meddwl bod wedi gwneud hynny. Ond nath y Llimanwr ddim codi fanner. A fe na Jack Kenny y mwyaf o'r cyfla. Harry Franklin yn dwy'n y bel oddi ar Craig Williams. A'i bas dreiddiol o yn rhyddhau Jack Kenny. Jack yn cadw i bent o ma, can i ddeud yna ddim di streicio'r bel digon da fi troi chwyth tro diwetha. Mae di wneud mistake o fôn. Siw braidd hwnna di un o'r gorau. Mae di cicio'r bel o fi troi chwyth. Dwi'n abod Jack ydi gan iawn, sti. Ie, mi nath o'n wych yw. Oedd y bas i fewn efo'n berffaith. Dwi'n meddwl bod o'n agos o fod yn cam sefyll, ond mi nath o cario ymlaen fel ys ti'n disgwyl unrhyw ymysodwr da gwneud. Mi ddoth y golwr allan a mi nath o benderfynu mynd heibio'r golwr. Gwaith gwych gan Franklin i ennill y bel yn ôl. Mae o'n bigo'r bas allan. Mae o'i weld fath o bod o'n cam sefyll. Ond mae o yn wneud y peth iawn, chwarae ymlaen, a mi orffennodd o'n wych i dyblu'r fantas i cei Connah. A dyma fo unwaith eto. Yn y ddynion o'i flaen o. Ond Jack Kenny yn troi yn ôl tro yma at Bradley. Mae Chris Hughes yn gresynu bod na ddim VAR yn y Cymru Premier.
Mae'n anodd weithio o ongls gwahanol. Da ni'n gweld o'r pwynt sylwebu. O'n i'n meddwl pam nath Franklin chwarae'r bas oedd o'i weld fatha bod o'n cam sefyll. Do'n am llawer o'r cwyn yn wedi dod i fewn gan hogia Drenewydd. Felly bod nhw'n agosach at y fo na fi, ond dwi am camol y rhif 10 eto i Connah Jack Kenny. Mi orffennodd o'n da iawn. Wel, da ni wedi disgwyl y newid yma ers peth amser. Michael Wilde ydy un o'r ddau sy'n dod ymlaen i Connah am yr 20 munud ola, bod nhw ddwy ar y blaen ben hyn. Cyn hynny, Danny Holmes hefyd dod ymlaen yn lle Josh Williams. Newid amddiffynol hwnna. A Jack Kenny, y peth dwytha nath o bron a bod, cyn gadael oedd sgorio. 4 gol i Jack Kenny bellach i Connah ers iddo fo ymuno nôl y mis Ionawr. Mae wedi sgorio 6 clwb erbyn hyn yn uwch gyngrau'r Cymru. Am profiad i dod ar y ddau fachgym yma. Mae'n edrych fel wedi newid siap i 4 yn Kevin. A wedyn mynd i old-fashioned 4-4-2, dwi'n meddwl mae'n edrych fel mae'n wedi gwneud dwi'n Connah. Da ni'n gweld hynny yn aml wan hyw, y 4-4-2 yma. Ond na Jack Kenny, nes i ddeud y rhif 10, rhif 18 o gyda fo ar ei gefn. Dangos faint mor gêm ddistaw mae wedi gael, ond ddoth o'n ddew pam oedd o'n cyfru i gael yr ail gol yna sy'n debygol o gwneud siwr bod nhw am ennill y pwyntiau, ond ti'n newid sôn am ddau dod ymlaen mor hwyr yn y gêm. Danny Holmes, digon o brofiad gyda fo, a wedyn Mike Wilde yn y llinell blaen. Fydd ar ôl gol ei hun cyn diwedd y 90 o funud da. Ac wrth gwrs, bydd raid rwan i'r Drenewydd gamblo, cymryd rhywfaint o risgia. A mae hynny yn beth peryg iawn i wneud pan mae Mike Wilde yn disgwyl am y bel ochr arall i'r cae. Dwi'n meddwl y ffordd maen nhw wedi disgyn i ffwrdd rwan. Wnaeth Drenewydd allai dod yn breif rwan yn ddewr yn trio cael ar y bel a dechrau pasio. Weithiau mae chwewyr yn dechrau neud o pan sy'n ddim pwysau yn nhw. So dwi'n meddwl wneud Drenewydd gael tipyn bach mwy o'r bel rwan, ond ar y counter-attacks maen nhw am Peli yn dod i fewn i Wild. Mae hwn yn mynd i cosi problemau i Drenewydd. Da ni'n gweld y tabl fel mae'n sefyll unwaith eto ar y sgrin. Ac os fydd Pen y Bont yn colli 6 pwynt, wel mae hynny'n golygu bellach. Fydd gen Connah fantais, dwi'n meddwl 8 pwynt dwi'n meddwl o ddo. Dros y trydydd safle, efo 4 gêm i fynd. Maen nhw bron iawn yno o ran sicrhau yr ail safle na. Fydd yn gwarantu lle iddyn nhw yn Ewrop tymor nesa. Wrth gwrs, neu achos goffa chi eto, mae na pel i ddod gan Ben y Bont. Felly da ni'n hollol sicr os y fydd pethau. Ond yn bendant yn aill ffordd neu llall, mae'r fantais gan Connah. Un gêm gartre i ddod iddyn nhw ar ôl heno. Pen y Bont i ddod yma. Ac wedyn... Bydd yn brydydd rwan. Gyd yn cymryd gwiriad. Ac allan am gornel. Oddi ar ben Shane Sutton. Am fod yn chwater awr anodd iawn dwi'n gweld i'r Drenewydd. Achos os oes na cig y gorneli a tafledu hir, y tafledu yn dod i Connah. Da ni'n gwybod lle maen nhw am fynd dwi'n gan bod Mike Wilde wedi dod ymlaen. Ie, a dwi'n cytuno Wyn, ond i fi, Ben Nash dyn nhw an, cos dwi'n meddwl wneud rhywun arall mynd i marcio Mike Wilde, a falle gen i'n gweld Ben Nash ar diwedd rhywbeth. Chwaraewyr i gyd yn un rhes ar linell y gol wrth y gic yn ddod i mewn. Ond y bel yn crymanu allan oddi wrthyn nhw. Yn y pen draw dim ond cic gol fydd i. Hughes yn cedad yn ôl o'r llinell pwynt agnegol yna. Sgwrs rhwngtho fo ar ei reolwr. Sut fydd nhw'n gwneud rhywbeth i gael eu hunan yn ôl i fewn i'r gêm, achos os bysa nhw'n gallu gael un gol, mae'r sefyllfa newid wedyn, ond mae'r funudiau yn mynd heibio'n sydyn iawn iddyn nhw, ac mae am fod yn anodd iddyn nhw o hyn ymlaen, dwi'n meddwl, i ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Ia, chwarter awr sy'n ei fynd. Os ydy Chris Hughes am newid pethau, rhaid efo wneud hynny yn eitha sydyn rwan. Ond wrth fi ddeud hynny, ei dîm yn dod yn ei blaen, yn ennill tafliad ar yr ochr draw. Ti wedi dweud Wayne amdan Bradley yn chwarae ar y chwyth ne.
does ddim lot o bobl yn mynd i rhedeg o fel asgellwr, so ie, mae di wneud yn dda heddiw yn y staflen fel ne. Dwi'n hoff o gwylio hiw. Dwi'n gweld lot o'n efo y tymor dwytha yn y Flint. Neil Gibson di gweld digon o'n efo i ddod â fo yma hefyd i cei Connah. Ac un sy'n sirenu fi bob tro mae'n chwarae. George Hughes yn codi'r bel tuag at Lwyd Robles. Mi o'na gam sefyll yn y bler i ddeud y gwir gan y Drenewydd. Dyn ni bron yn gweld Cei Connah yn hapus i delio efo'r bel yn dod i fewn i'r cwrs o'n gyd yn disgyn i fewn a jyst yn hapus o cyfforddus bron iawn fel hanner cyntaf ebyn y gwynt i tîm taflu'r bel i fewn. Dwi'n meddwl rhaid i Drenewydd bod yn dipyn bach yn cute o gwmpas a chwarae i ffordd i hun i fewn. Deneth ddim wedi cael y cyfleuon gorau nhw yn chwarae peli ar llawr a pobl rhedeg tu ôl yn nhw. Ond os ydyn nhw jyst yn aros i fewn, mae'n anodd i chwarae yn y byn. Os dyn nhw'n taflu y peli i fewn, Hyw, fel ti'n sôn, mwy aml, George Horan ac Ben Nash fydd yn ennill y peli yna yn yr awyr, ond mae rhaid i nhw dangos chydig bach fwy, dwi'n meddwl, yn y trydydd ola yna o gwmpas y cwrt Cosby, os ydyn nhw am creu cyfle cyn diwedd y gêm. Ond dim ond un newid, mae Chris Hughes wedi wneud hyd yma, ond newid amddiffynol hwnnw ar yr hanner. Mae Nigel Harris ar y fainc, ni'n gwybod lle mae cefn yr hwyd. Gawn ni weld os fi yna unrhyw newidiadau cadarnhaol yn ystod y munud neu ddau nesa. Sutton yn gadael y bel a dlamu allan am gigol. Wel, diolch yn edrych fel bod Nigel Harris yn bwriadu dod yn ei flaen. Yn edrych yn eitha clud yn fan'na chwarae teg iddo fo, o dan y fanced. Lle callai iddo fo fod o bosib. Efo'i dim o ddwy ar ei hôl i ar amodau fel maen nhw allan yna. Yn edrych fath o bod o isio dod ymlaen o chwaith nac di. Dwi'n gwybod beth sy'n ni'n neud, sy'n hi mi a dwi'n ar y fainc a tîm i ar ei hôl i ddwy gol i ni. Sy'n ni'n cnesu fyny o flaen y reolwr yn ddangos iddo fo bod fi isio dod ymlaen, ond does am obaith a hein dod ymlaen. Na, pilo bach, dwi'n meddwl, mae ti'n neisio rwan yn de. Lipar os gyda nhw ymlaen, dim sgidiau pêl droed, dwi'n meddwl o dan y blancad sy'n gan nhw. Ydy hyn yn beth eitha siomedig i reolwr weld bod i chwaraewyr o ddim yn trio bod yn rhagweithiol a trio gorfodi ffordd ar y cae, neu o bosib ydyn nhw wedi cael y negas yn barod na hi am heno i aros o'ch chi fanna. Bosib iawn, da ni'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen rhwng Chris Hughes a'i tîm hyfforddi ar y pobl sydd ar y fainc, ond dwi'n dweud, mae rhaid i chdi ddangos bod chdi isio dod ymlaen hefyd. Dyna ti'n gofyn fel reolwr. Os yna neb yn hoff o gael ei gadael allan a fod ar y fainc, ond os ti'n cael y cyfle i ddod ymlaen, bod barod amdani. Ac dyna di'r gwahaniaeth rhwng y dau garfan. Mae Cei Connah di gallu dod â Holmes ac Wild ymlaen, a gen ti Hogeifen cyn eistedd ar y fainc i'r Drenewydd. Camddealltwriaeth yma rhwng Dave Jones a Shane Sutton, a rhywfaint o ffrio rhwng y golwr a'i amddiffynwr. Ie, fi eisiau ti rhannu rhywbeth efo ti Wyn, ond fi heb di eistedd ar y fainc, so ddim cweith yn siŵr sut mae hwnna'n teimlo de. I Cryd, i'r Drenewydd. Cei Connah. Gobeithio wneud newid cyn hynny, ond y chwarae wedi ail ddechrau. Franklin yn pen o bel allan. Mendes ar ei hôl i. George Hughes allan at Craig Williams. Drenewydd trio pasio byr. Camgymeriad yn y pen draw. A mi fi yna gyfle rwan i Cei Connah wneud i trydydd newid o'r noson. Mae ni'n trafod y chwaraewr yma sy'n ar fi'n dod ymlaen. Efo Neil Gibson cyn y gêm, Ryan Strachulus. Ddo dipyn o argraff ar fenthyg efo Cei Connah yn ystod hanner cyntaf tymor. Mae'n newydd dychwelyd yma o tramiau am ychydig gema sydd ar ôl. A mae hwn yn chwaraewr. Mae'n gallu sgorio goliau o bob man a mae'n gallu creu hefyd. Harry Franklin sydd wedi gadael gyda llaw. Ie, mae hwn yn boi glyfar, mae'n cael ar y bel, ond mae'n chwarae ar y de yn y pedwar yma, ond mae'n hoffi chwarae yn y canol. Falle yn un o newid a tibi bach, ond fel ti'n dweud, mae wedi dod yn ôl o cael anaf, a maen nhw wedi cael ar rwan, good signing, so mae'n glyfar, mae boi'n wait a pass, mae'n neud yn iawn, sti. Danny Holmes efo'r ergyd! A fi oedd bron i ddiwiro mewn. Oedd i Danny Holmes heb sgorio
yn uwch gyngor Cymru ers 2019. Ond Dave Jones yn cael ei law at honna ac oedd hwnna'n arbediad gwych i fod yn deg yn enwedig ar ôl y gwiriad. Oedd hi ar Henry Cowens ddathi ac oedd y gwiriad yn golygu bod y bel yn mynd tuag at Connah Lisa Rwyd. Gwych gan Dave Jones. Ia, mi oedd hi'n gwych gan efo. Oedd hi'n mynd ergyd gorau gan Danny Holmes, ond nath o chosi gymaint o broblemau i amddiffyn Drenewydd ac i'r golwr Dave Jones. Ac y peth dda nath Dave Jones o cadw i lygad ar y bel reit an y diwedd. Gweld yr eilyddion Drenewydd yma'n barod. Dwi'n siŵr faint y cnesu fyny maen nhw wedi gwneud. Dwi'n bod y blancad yna wedi cadw nhw'n gynnas yw. Ie, falle hot water bottle nhw beth o dan efo. Fel hyn, dyddi yn cael y bach poeth, ie. Morris, allan at Mendes. Mendes efo'r croesiad, tuag at Wild. Gan lot Disney. Holmes, bas fer. Derfyn y bil yn nôl gan Callum Morris, ond Holmes yn rhedeg mewn i draffig braidd. Drenewydd efo pawb toli bel, jyst na ddim byd nhw i hitio mynd ymlaen. Ti'n cael y teimlad bod nhw'n gwybod bod i drosodd hydden nhw. Dyna teimlad ti'n cael weithiau. Ti'n dwy ar ei hôl i, mae gen ti 5-6 o funud ar ôl. Mae rhai ar penna di disgyn. A mae o'n digwydd. Da ni gyd i bod yn y sefyllfa yna pan ti'n colli gêm a ti'n agosau at y diwedd ac ti'n chwarae yn ebyn tîm da, tîm o profiad sy'n bron yn amhosib i gael cyfleon ac dyna ydy'r teimlad dwi'n gael o'n efo Drenewydd, bod nhw'n gwybod bod i ar ben yma, does na ddim ffordd yn ôl iddyn nhw. Ie, a'r ddau, maen nhw'n cymryd i ffwrdd y cae, mae bronion nhw'n teimlo fel ne, ond be mae Chris yn mynd i wneud rwan, mae'n gwybod mae ddim yn mynd i gorffen pedwerydd rwan bron iawn, a mae jyst yn mynd i ymlacio, trio gweld beth i tîm gorau, a planio pwy maen nhw'n mynd i chwarae nesaf. Dyna beth chi'n neud yn y chwech, dwi wedi bod yn y safle yma o blaen. Ti'n gorffen fwy fyny'r gynraedd, cos ti'n cael game catre, ond bydd o jyst yn edrych rwan i pwy maen nhw'n mynd i chwarae a jyst gweithio allan beth i system gorau nhw pa chwaraewyr sy'n chwarae yn dda efo'i gilydd ac jyst dysgu rhywbeth bach am y gem y diwethaf yma. Mae'n jyst yn newid pethau dim bach. A gael chydig bach o hyder i fewn i'r tîm hyw yn barod am y gem posib fydd yn un fawr iddyn nhw ond 7-8 o funud ar ôl i Connah just gorffen yn cryf iawn. Ie, bydd ddim i shieildio gol arall, dwi'n meddwl. Nigel Harris a Devon Torry wedi gorfod gadael y flanced am y tro. Enw'r Rhys Heston sydd gan Devon Torry ar ei grys. Rhif 20. Devon Torry ydi o yn sicr. Mond rhyw 6 munud gan y ddau nhw i adael i marc ar y gem. Sgynddyn nhw braidd, sgynddyn nhw amser i gnesu fyny o ge. Mae'n nos yn oer hefyd, so felly rhaid i nhw i redeg o gwmpas dwi'n meddwl, ond ac o'n i'n mynd yn ôl at y pwynt nes i amdan, ti'n gweld rhai ar penna di disgyn ac rhai o'n nhw'n meddwl bod y gêm ar y ben. John, beth i'w gweld pam ti'n reoli hyw, pam ti wrth ochr y cae, ti'n teimlo bod ti'n gallu mynd tan y eiliad ola yna, ac dyna fydd Chris Hughes yn gobeithio. Stratulis. Yn i flaen. Sefyll ar y bel trio mynd yn ôl Holmes. Tafliad fydd i. I'r tîm cartra. Tranmere Rovers feddwl mawr o'r chwaraewr ifanc yma. Cysylltiad da, Neil Gibson efo Tranmere Rovers, Lee Jones yn un arall, felly, ac i lawr y lôn o Connah, felly mae o'n ffordd da i'r hogia ifanc yma dysgu hefyd. I ddod i fewn i chwarae yn y gyngor yma, dio ddim yn hawdd, ti'n chwarae yn ebyn dynion, ac mae'n dda i gweld. Mae'n dda iddyn nhw hefyd, efo y ffordd maen nhw am datblygu. Un arall, sef o cysylltiadau efo Tranmere sydd wedi gymryd y tafliad. Danny Holmes. Dwi'n Tranmere ddim rheolwr ar y funud chwaith, so... Dwi'n abod rheolwr sy'n chwilio am waith yw. Wel, gen i weld, dwi'n meddwl mae'n dipyn bach mwy o sians efo Lee a Gibbo i am cyflem fanna. Drenewydd, clirio lawr yr asgell chwith. El ymlaen teg at Devon Torry.
Ei Connah dwy'n y bel yn ôl. Ac yna, fel dwi'n deud hynny, Strachulus ar ôl i frolio fo, yn rhoi'r bel yn syth yn ôl i'r ymwelwyr. Craig Williams ar yr ochr draw. Styried i opsiynau, penderfynu mynd yn ôl. George Hughes yn codi'r bel i mewn i cwrt Cosby. Edrych o fyna lawio fanna gan John Disney. Dim diddordeb gan y dyfarnwr, ac yn sydyn, mae'r bel wedi cael ei chodi dros yr amddiffyn, a mae Michael Wilde i mewn i cwrt Cosby. Bel dwi'n mynd braidd yn llydan. Croesiad Wilde yn cael ei rwystro gan Shane Sutton, a dwi wedi darllan beth sy'n mynd ymlaen. Shane Sutton. Mae yna amddiffynwr da iawn, dydy. Darllan gema'n dda. Noson rwystredig iddo fe heno, serch hynny. Os na, fydd na newid mawr yn ychydig funuda sy'n ei fynd. Fel o'n i sôn yn gynharach, mae yna lot o bêl-droed i'w chwarae dros y penwythnos yma, a gewch chi weld yr uchelbwyntiau o bopeth nos lun ar sgorio am 10 o'r gloch ar S4C. Gema rhyngwladol, gema merched, gema o'r Cymru Premier a hefyd o'r Cymru North. Y bel a draws o Strachulus. Strachulus yn methu reoli hi. A fe nath y gŵr ifanc y dda i ennill cic gornel. Hon fydd pedwerydd cic gornel ar 10 y tîm cartra. Maen nhw wedi cael cornol ar ôl cornol heno. Heb gael llawer o lwyddiant o'n enwethio ddeud y gwir. Ie, mae hwnna ddim bach o sioc, cos dyn ni ddim yn siarad am Cei Connah'n cael corneli a neud mor dda, ond a nhw ti ar y cornel ne lot o weithio. A mae heb di gweithio heno, falle mae Drenewydd di wneud i gwaith cartra yno, ond sy'n ni ddim yn cael sioc os oes nhw'n sgorio un o'n nhw. A pwy sy'n am sgorio hwnna, Hew? Mike Wilde? Dwi'n mynd am Ben Nash. Ti wedi dweud Ben Nash gydol y noson. A dwi'n dall pam ti'n deud o. Mae pob yn meddwl George Horan a Michael Wilde, a maen nhw'n anghofio chydig bach am y lleill. A mae Ben Nash mor gystal a'r ddau yna. Dwi'n cytuno, cos weithiau mae ddau yna'n jyst yn cymryd y ddau mawr a wneud un mynd i posti pellau, un i posgyn cynta, a mae Nash wedi'n crasio trwy canol, a falle yn neidio yn ebyn y trydydd gorau o Drenewydd, a hwnna sy'n cosi'r problemau. Ond dwi'n meddwl mae tîm y gorfod wneud rhywbeth gwahanol ebyn Cei Connah rwan yn gen i weld, maen nhw gyd yn dyn yma ne, byddai'n dipyn o paffio yn y cwrt yma am hwn rwan. Drenewydd yn gwneud newid arall cyn y gic gornel yma. Nick Rushton sy'n ymadael ar ôl cael triniaeth. Zifai Gabriel sydd ymlaen, enw Brett Taylor gyda fod i grys. Yn cweit yn siŵr beth sy'n mynd ymlaen efo crysa eilyddion y Drenewydd heno. Strachulus efo gic gornel. Disney! Ergyd yn cael ei rhwystro, di heb gael ei chlirio eto! A peniad o ran dros y bar. O, fe stopiodd yr amddiffyn am eiliad yma na. Hynny ddim yn beth call iawn i wneud. Disney'n just cadw'r y bel yn fyw yn y cwrt Cosby yna. Y bel yn dod yn ôl. A George Horan yn y diwedd. Y bel yn disgyn iddo fo. Efo'i ben y tro yma yn y cwrt Cosby ac unwaith eto, methu gwneud y golwr y Dave Jones gweithio ac George Horan yn siomedig dod heb gwneud hynny achos dod o'n rhyw mwy na 6-7 llath allan ac os bys fod i hitio'r target oedd gen y Drenewydd problem. Amddiffynwr arall sydd yn gwybod lle mae cefn y rhwyd. Yna di sgorio 5 gwaith tymor yma ac yn yrfa o dros 500 o gemau erbyn hyn yn uwch Gyngor Cymru. Mae o'n sgorio ar gyfer taledd, unwaith bob rhyw 10 gêm sy'n mynd drwg o gwbl. Ar gyfer amddiffynwr, efo gyfer mor hir ein nawr, mae yna gyfle fan hyn am eiliad i'r Drenewydd. A nath o ran lawio hwnna. Nash giciodd y bel teg ato fo. Dwi'n mynd siŵr beth fydd Horan wneud. Diolch yn sbio ar y bel, dwi'n meddwl mae Nash di mynd i clirio'r bel o'na. Mae jyst i taro Horan. Heb gwybod lle mae wedi hitio fo. Dwi'n meddwl o'n ychydig bach o cwyn am cic o'r smotyn, ond so wedi bod yn cas ar Cei Connah.
os bysa nhw wedi cael cics o'r smotyn yn ei erbyn nhw. Mi oedd i fraich o allan, ond fel di distiwedd nath y bel ato fo'n sydyn iawn yn do. Da ni mewn i'r amser am anafiadau'r ddiwedd y gêm, felly Wyn, amser i chdi feddwl am pwy ydi seren y gêm. A'r hogyn bach yna, dio, sydd ista yn y glaw a'r gwynt drwy'r nos a di wneud i waith yn casglu'r peli dda iawn. Ia, dwi'n meddwl bod o'n gêm lle dos am un unigolyn di sirenu mwy na neb arall. Mae wedi bod yn performance tîm da iawn gan Connah, gan bod nhw'n mynd ymlaen i ennill. Dwi wedi sôn amdano fo mwy na unwaith yn y gêm, a dwi heb wneud llawer allan o'i le, ond y gŵr cefnwr chwith, dwi am roed seren y gêm i heno, Callum Bradley, achos bob dim mae o wedi gwneud, dwi'n meddwl mae o wedi gwneud yn iawn, ac dwi'n meddwl fydd yn ddau yn cwyno efo fi am y penderfyniad yna. Halki fi, Gwyn. Ia, Fydda'n cwyno efo chdi hew am munud, ond dwi wedi penderfynu o ryw 10 munud na. Yna 4 neu 5 ond nhw 6 ond nhw sydd wedi dod yn agos, ond dwi wedi mynd am Callum Bradley. Dwi'n gytuno Wyn. Does na neb di sefyll yma, jyst i fod yn perffordio tîm sydd wedi just chwarae trwy conditions gwael. A dyna be mae Connah yn neud. Maen nhw'n gweithio mor dda efo'i gilydd. Does na rhywun di sefyll allan fel seren i fi. Mae'n perfformiad gwych gan nhw gyd. Just cael y job done, fel maen nhw'n dweud. Just cael dros y llinell. A 3 pwynt, mae pobl wedi dweud, maen nhw'n cael lot o gemau gyfartal. Mae hwn rwan yn rhoi cyfle mawr i nhw gorffen yn ail. Ia, yn nodweddiadol o Connah o dan Neil Gibson tymor yma. Perfformiad tîm. Pawb yn chwarae ar gyfer ei gilydd, a hynny yn gweithio ac yn arwain at fuddugoliaeth arall, alla fod yn un holl bwysig erbyn hyn. Connah bron bellach o bosib a sicrhau yr ail safle. A da ni'n ddofn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Fel da chi'n gweld ar y sgrin, 4 munud ychwanegol sy'n ei chwarae. Da ni eisoes i gael 3 o heini. Os na amser i'r naill tîm neu'r llall lansio un ymysodiad dwytha. Connah sy'n dod yn ei blaen. Mendes allan o Stratulis. Croesiad wael ganddo fo. Just neis i roed munud iddo hwn i Stratulis. Mae hwn just yn dechrau iddo fo. Dwi'n gwybod mae hwnna'n wael, ond neis i cael ar y cae ar ôl cael anaf mae wedi cael. So, ti'n dweud, dim fach siomedig, ond... Ia, ar ôl i ni sôn, chwaraewr mor dda, dio heb gael yr chydig munud agorau ers dod ymlaen, ond fel ti'n deud yw, ar ôl anaf, i Neil Gibson yn falch i gael yn ôl, a rhoi chydig o funudau iddo fo ar y cae. Orffen y gêm, wan, Connah disgwyl am y chwiban ola. Fy'n dathlu gan nhw achos mae o'n canlyniad pwysig efo 4 gêm i fynd ar ôl heno. Oedd hi'n gêm oedd angen iddyn nhw ennill. A dyna ni'n teimlo fysa nhw'n neud hefyd. A dyna hi, y chwiban ola ar waith gan Neil Gibson. Yes, medda fo. Buddigoliaeth i'r tîm cartra. A mae Connah bellach yn dod yn agosach ac yn agosach at sicrhau yr ail safle yna. Sgôr terfynol yn stadiwm Glana Dyfrdwy. Connah 2, y Drenewydd 0. Ie, heno yma am 10 o'r gloch. Cofiwch am y rhaglen ragolwg yna ar S4C yn edrych ymlaen at gêm nos yfory yn erbyn Croatia. Mi fydd na gyfweliadau hefo Rob Page, y capten Aaron Ramsey a Luka Modric hefyd. Felly peidiwch am ethu honna da chi. Neil Gibson, thank you so much for joining me. Now, listen, I was in a pretty good position to see you celebrating that second goal. And I don't know, was it relief? Was it elation? Was it gratitude? Was it all of the above? What was going through your head at that point? Quite right, Nikki. It was a mixture of all emotions, really. You know, it's... we knew how important today's game was. It was pivotal, really, for where we want to try and get to. A good opportunity playing Friday night to put 3 points on the board and then obviously see how the fixtures unfold over the weekend. And, you know, we're fighting really hard. We feel like we've had a number of draws recently and we're trying to turn them into victories. And tonight's 3 points, I thought the lads fully deserved them. Can I ask you,
in terms of the first half, the conditions were horrendous, in all honesty. Was it just a question of getting through that? Yeah, absolutely. I mean, it was going to be really difficult for us to, try and play and create enough chances. Although I felt as the second part of the first half went on, we had 2 or 3 opportunities, and I thought it standed us in good stead for what was to come second half. And we felt that if we scored first, as in all games in the top 6, it puts you in a really good position. And I thought that it was a real professional performance from the players tonight, and I was really pleased with all of them. I think I have to ask as well, over the years have been some familiar names, Mike Wilde, George Horan, Danny Holmes, but this evening, in terms of the youngsters, Williams, Franklin, Malkin, they're really making an impression now. Yeah, absolutely. I mean, they've been excellent for us this season, and Franks and Malks are obviously new to the club this season, and obviously Josh Williams has come through the academy, but we feel if you're good enough, you'll get an opportunity to play, and if you play well, you deserve to keep your shirt. Now, there's strong players coming back that were on the bench today that we were really pleased that we could call on in the second half, but everyone's playing well. Competition for places is high, and that will take you places, and hopefully it will take us into second this season. We're in there at the moment. We're fighting to stay there. You say hopefully it'll take you in. You're in a really strong position now, so is it feet up for the rest of the weekend? I'll be out watching the game tomorrow, as always. We don't get any days off. It's 7 days a week, as you well know, and it's 11 months of the season. So all this hard work that goes in, hopefully we get some reward for it at the end of the season. Our targets are set on trying to get into Europe. This is just another 3 points, and hopefully it gets us a little bit closer to what we want to do. Diolch, Neil. Thank you for coming to speak to me. I'll let you go and speak to the boys now. Diolch yn fawr iawn. Diolch, croeso. Felly, dyma golwg ar be mae'r canlyniad yna yn neud i'r 6 isa. Mae Connah mewn sefyllfa eithriadol o gry yn yr ail safle yna erbyn hyn. Ac yn ymuno hefo fi rwan, mae rheolwr y Drenewydd, Chris Hughes. Chris, thanks for coming over to speak to me. Was it hard to take that one? How do you reflect on today, the result and the performance? Yeah, performance I think was fine. I thought we started the first half very well. I think we probably had 3 or 4 good opportunities off set plays. I thought then Connah's key came into it. We were a little bit sloppy. And then, second half, very similar to the game down here at the start of the season, on television again. I think I would say one thing on that, though, is I knew within 5 seconds that the second goal was offside. Everyone around knew with the goal, and I know there's been talk of VAR, but I think it has to come in because they're big decisions that affect in games, and it's happening a lot in the league. And I'm not going to come on and criticise referees and everything else, but they need help. They get it in the English Premier League. It should be it needs to be in our Premier League certainly. So I think it's offside, and they do need some help. Well, we just haven't. Listen, it's not even close, is it? It's not even close, and you can see it on the screen. But like I said, they do need some support to get the big decisions of big games. Because at 1-0, we'd had 2 or 3 good opportunities in the second half, and then at 2-0, it's very, very difficult to come from behind here because they are very strong at home. Can I take you back to look at that, to think about that first half as well? There were opportunities and chances there, and one of those goes in, and it's a different game then, isn't it? Yeah, you have to take them because you don't get many opportunities here. But like I said, that's why I'm pleased with the performance, and we've just found ourselves on again with the fine margin have gone against us here, and it's disappointing, it's frustrating, but to go back to it, look, the referees need some help, and VAR has to come in the league with the prize money and the prestige on the league. They need some support. Is the key thing now for you guys getting yourself in a confident and comfortable place as possible with the final run in mind? No, look, listen, there's 4 games to go. We were competitive tonight. We've been competitive in every game in the top 6 because they are competitive games. And, we've got TNS next week, and we'll meet up in the week. We'll come up with a plan and try and get a result against them next week. So, for us, it's just that next game, that old adage, that old cliche, and that's what we'll work towards. Diolch, Chris. I appreciate you coming over to speak to us. Diolch yn fawr iawn. Cheers, thank you. A diolch yn fawr iawn I chitha adra hefyd am eich cwmni chi heno yma. Cofiwch bod yna le o bêl-droed ar y sianel ac ar hyd yn ffredan ni dros y dyddiau nesaf. Felly gwnewch yn siŵr bod chi'n gwylio'r cyfan. Ond am y tro o Stadiwm Lanau Dyfrdwy heno, nos da I chi.